Tuzaan January ni sarih, Pathian ni, thawhṭhan ni zan, Rungtlang au thawngin ramchung ramleng u le nau dawtmi fale hna nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Ramchung ramleng ummi nan zate cungah kumthar lawmhnak daihnak nih a chuahpimi nan zate cungah um ko seh ti kha pakhatnak bik ah Rungtlang au thawngin vun chim kan duh. Cu lawng si loin tuzaan caan zongah ramchung ramleng in Rungtlang au thawng a rak kan zohtu le a kan zoh te lai dingmi vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kan hramthawk in na kan zoh bantukin a um hmanh chuahtak loin kan dongh tiang na kan ṭhutpinak lai zong kha vun sawm le vun nawl kan van in duh hna. Cun a pahnihnak ah tuzaan caan ah kai hin kannih Rungtlang au thawng nih sawmnak aw te a thei i ram le miphun a dawmi Pu Ngun Cung Lian, Vancouver, Canada khuasami na caan na kan pek i Rungtlang au thawng ah na kan ṭhutpimi kan hmuh tikah na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Na caan na peknak cungah Bawipa nih kan theihpiak selaw na rianṭuannak na innchungkhar khar na Khrihfabu caah aa thluachuahnak a cang ko seh ti zong kha vun chim chih kan vun duh. Cu lawng si lo ka hin aa Delhi lei in kan hlasa hlasa kan ngeihmi hna pathum hna pali hna lakah Salai David zong nih tuzaan ah kan ṭhutpi i a karlak te ah technical issue ruangah maw vun tlamtlin lonak tete um tik zongah rak kan theithiam law ti zong kan mipi sin ah nawl kan in duh hna. Kan fapa David na cung zongah lawmhnak tampi kan ngei ti kha Rungtlang au thawng in vun chim kan duhmi si. Cu vial cu vun donnak le lawmhnak bia bantuk ah vun si selaw tuzaan caan ah ka hin kan chim cang bantukin kan khual lian a simi Pu Ngun Cung Lian lei ah caan kan vun kalpi lai i nangmah kha caan kan vun pek hlan te ah mipi sin ah theihter kan duhmi cu amah zong nih a sining cu a herh ning in theihternak a rak tuah te lai i kanmah nih tampi kan chim ti lai lo. I amah balte pakhat kan vun chim duhmi cu amah zong hi hlan lio ah dothlennak a rak tuah hmasa bik 88 lio in CNA ah ṭuanvo zeimawzat lak in pumpek nunnak pek in a rak ṭuan balmi si. Cu lawng cu kannih nih kan chim khawhmi si selaw tuzaan caan ah amah tu kha caan kan vun pek lai i theihternak a vun kan tuah dih khan tuzaan caan ah mipi hna siseh kanmah Rungtlang au thawng he seher in aa rak i kenmi a dotkhatnak biachimnak zong kha a rak peh te lai. Cucaah cun tuzaan Rungtlang team nih Pu Ngun Cung Lian kha lawmhnak zapei bengh buin vun sawm hna usih. Hello, hello. Siseh, tuzaan caan ah bantukin caan ṭha kan petu Pathian a min kan thangṭhat i cun Rungtlang Authawng hruaitu hna nih bantuk nan ka sawm tikah nan cungah upatnak zong kan pek hna, nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Cun a rak kan zohtu ka ram le miphun ni chiarte nifatin zeidah a lawh lai tiah a rak hlathlaimi le a rak ngia pengmi, a rak zohmi mipi dihlak nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti zong kha van chim ka duh i cun a hleice in kan ram le kan miphun caah nunnak pek in rian a ṭuanmi hna ralkap vialte, miphun ralkap siseh, CDF vialte nan dihlak cungah hin upatnak zong kan pek hna, nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Cun pakhat te van chim ka duh nolhmi cu nunnak a pe ciami hna kan miphun le kan ram ca tiah nunnak a pemi vialte hna zong Bawipa nih kan miphun nih kan saduhthahmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah nan thlarau in rak kan umpi u law kan teinak kan hmuh tik ni ahcun nan thlarau zong ai lawm ko lai tiah kan ruahmi a si. Cucaah cun nunnak a pe tiami zong upatnak sang bik kan pek hna ti zong kha van chim ka duh. Na tuzaan caan ai bantukin siaherhnak he nan van ka sawm tikah hin khatlei ah chim zong hi khat lei ah ka ngaih dah pah zei ruang ti cun pakhat le pakhat kan hmuh dan hi ai dang cio kan ruah dah ai dang cio i cucaah cun kan chim sualmi zong hi um kho tawn kan ruahmi ning a si lo tik zong ah khin khat lei ah pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak zong ka um sual tawn sihmanhsehlaw kan chimmi hnih khat te hi zeidang ah a si ti kha ruat loin kan ram le kan miphun ca hi a si hnga maw a ṭha hnga maw tiah ruahnak kan neihmi le kan lungput cio kha si ko ca khan kan tlamtlin lonak le chambau lak ma cun pakhat le pakhat i theithiam hna si ti zong kha kan van nawl duh hna. Le kan tuzan lei caan ah van ka chim bantuk khan keimah ka konglam hi tlawmpal te van chim ta ka duh ve. Kei ka min hi Ngun Cung Lian ka si. 1988 Kawlram buai lio ah khan Mandalay University ah kum thumnak ka kai lio si. Le cucu kan ram dirhmun cu zapi nih theih cia si ko ca khan tam van chim loin ka khan kan miphun le kan ram ca kan kal hau an ti i atu Champhai refugee camp kan ti cu khi rak panh cio khi rak si i a hlan ah an tuah lo nain an siangngakchia an phanh hnu an van tuah i khakha popo nih khan kan van fuh cio i atu Pu Bawi Lian Mang timi he khin Thantlang kan rak ka thawh ve i atu Champhai refugee camp timi India cozah nih an rak kan on piakmi kan va lut ve. 1988 na October ni 16 ah kan phan ka thei. Kan rak lutnak kha si ve timi zong ka van chim ka duh i cucu tlawmpal kan van um ah khan Hotel khar le hawi nih Chin miphun caah rianṭuan dingin tiah CNF an a um ti thawngpang a len tikah khan kanmah chungah khan an van chim i kan upa le zong nih khan biaruahnak kan nei i a voi khatnak ah hin Champhai refugee camp a chuakmi hi CNF a join dingah kalmi ah hin Pu Zing Cung, Pu Bawi Lian Mang, Pu Biak Ling, Pu That Ci, cun keimah Pu Za Hung Mang minung pasarih kha Champhai camp in Aizawl lei panh in an kan rak kal i cucu min thisen din tein ka ram le ka miphun caah ṭuan lai tiah kan rak tuahmi si. Cucun tlawmpal ah Kachin ram lei kan kal i Kachin ram ah cun hopaoh nih an chim ciami si ko ca kha kha kong cu van chim tuk awk um tuk ti lo i mah kha khan kan hong kir i kei hi ruah lo pin Kachin ram kan um lio ah hliamhma ka tuar i kan pi kan pu le pawl in ka dawt le no tan ro ka chiat ve cang i a hnu khan cun atu ka mit zong hi ai bit ko nak zong hi kha hi ka vun zong choi dih in motor kuan a ka vei cun ka hngawng ah siseh cun ka ke lei zong si maw kuan ka ruk hrawng ka cung zong a um rih mi um i atu tiang kai gen ko sihmanhsehlaw ka miphun le ka ram ca cun zeihmanh va tuah kho hlah hmanh ka ti khawh tuk ka tuan peng la ka ti i rei tiang zong atu tiang zong ka lung cun a um peng ko ti zong ka van chim ka duh i cun Champhai refugee camp a nu Pu No Than Kap a chuah hnu khan van ve hnu khan Champhai camp refugee ah khan leader in an ka chiah cun kan pu le nih an heh hnu ah atu Delhi ah khan CNF in charge an ka chiah. Cu khawh cun NCUB timi Dr. Sing Wen nih a rak form-mi Simpia Sui ah kha mah kha kha Western ah khin a um ve in nitlak lei ca ti si kha kha zong khan Central Committee ah CNF ai-on ka kai tel ve. Cun NHEC National Health and Education Department zong khan Central Committee in ka rak ka tel ve timi kha van chim duh. Cun ka ka phanh hnu hin Canada pumpi Chin Regional Committee Chairman hi kum ruk ka ṭuan. Cun Vancouver i Chin a hruaitu ah hin kum hra reng lo ka ṭuan ti kha ka van chim duhmi si lo. Ka hei chim duhmi cu kan miphun le kan ram caah hin ka ti khawh tawk cun nihin tiang dong lo in ka kai pe ve ko ti te kha van chim ka duhmi si lo. Kha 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 konglam ka tu van si ta si lo. Le Tunai khan khan kan host nih a van chim bantuk khan kan ram le kan miphun caah dothlennak kan tuahmi kong he pehtlai in tlawmpal te biahmaiṭhi a van chim ka duhmi a um. Le zeidah si ti ahcun biaknak lei zong an si ah vawlei lei zong bu an si ahhin an ṭhanchonak le zeidah kan lawh timi tahnak hin tampi an chim tawn cio ve mi cu zeidah a si ti cun kan Khrihfabu ṭhatnak ning ah siseh silole vawlei lei kan bu a ṭhatnak ning siseh a biapi mi cu kan innchungkhar ah ai thawk ti deuh kha si peng. Cucu kan innchungkhar a ṭhat ahcun kan innchungkhar a ṭhat cio cun kan sang zong a ṭha. Kan sang zong a ṭhat cun kan khua zong a ṭha. Kan khua zong a ṭhat ahcun kan peng zong a ṭha. Kan peng a hung ṭhat ahcun ramkulh zong a hung ṭha. Ramkulh a ṭhat rualrual khan kanmah kan rampi zong kha ṭhatnak um. Le ai thawknak taktak cu chungkhar in ai thawk. Chungkhar a ṭhalomi kan tam deuhdeuh le Khrihfabu zong a buai, ai rawk, leilei zong kha bantuk ṭhiam a si timi kha hngalh cia dihmi si ko nain ka zawn nain van chim ka duhmi zeidah a si ti cu CNA, CNF an si zong ah siseh, CDF kan si zong ah siseh, Kawlram kan dohnak ah kan kawltung ai khat dihmi kan si. Le kha, kha kan ṭhanchonak ding kan ve cu kanmah le kan family ah khan biatak tein kan fale zong hi kan miphun dawt a herh le kan miphun ca rianṭuan a herh le kan miphun caah zeidah ka tuah khawh timi lungput kan ronh khawh hna poah cun kan family nih kha lungput kan neih cun kan sang zong an nei na kan sang zong an neih rualrual in hati a tim lai ka chim bantuk a rampi tiang kha miphun ah dawtnak ram dawtnak zong kha um khomi a si. Cucu te cu van chim ka duhmi si. Le kan pu le nih an kan pi kan pu nih an rak chimmi zei ta si ti lungpi pakhat hi lungtakep nih a doh a dirkamh lawng ah hin lungpi hi a hril lo i a tlu lo ti si. Cu ve bantuk in hin kan dothlennak ah hin zeidah a biapi ti cun pakhat le pakhat kan i domh, kan i kilkamh, pakhat pakhat kan ṭuan ti a si cun hihi kan dothlennak hi mi nih cu hlan zong kan ṭhawnnak mi nih a kan theihnak kha kha pakhat le pakhat kan i kilkamh cio, pakhat le pakhat kan i bawmh ruangah kha kha a si ti si i cucaah cun kan dothlennak hi a tluknak lo le a rilhnak lo ding cun keimah zong hi hnung takip khat bantukin a ṭhahnemmi ka si timi ti kha van chim ka duhmi si. Le tlawmpal van chim deuh ṭhan ka duhmi cu Chinmi hrimhrim hi dothlennak kan tuah ahhin zei kan ti la state dangnak hmanh in pine dangnak hmanh in a hlei a tet hnih a tuah ding a si ti khi cu ka ruahmi a si. Zei ruang ti ahcun tlawmpal te van chim ka duhmi zeidah a si ti cun Kawlram uknak kan Kawlram thongkhat kua sawmli le kum riat cu hnulei tlawmpal te hnulei van kir ta ka duhmi te um zeidah a si ti ahcun ralkap pawl nih hin Ne Win chan in kan ti ahcun ralkap nih phunghram nei lo bakin a kan uk caan hi a tam ngai. Cun phunghram kha thongkhat zakua sawmli kum sarih ah luatlazi kan ngah hlan an rak suaimi kha luatlazi kan ngah hnu kan van hman nain kan tlangcungmi kan ca khan kan quarantine um lo tukmi si. Cu ve rualrual in thongkhat zakua 70 kum li ah Myanmar Socialist Dancing Party pawl nih zei kan phoihsi phung phunghram pian van tuah ve ṭhan le cu zong cu thongkhat zakua le sawmli le kum sarih nak hmanh kan miphun ca hin a let a chiami sarih ṭhiamṭhiam. Cu rualrual cun thongkhat le thonghnih le kum riat ah Kawl ralkap nih an suaimi phunghram van tuah lo ṭhan i hi le bang hi cu tlangcungmi lawng slah mipi nelrawn vialte ta siseh Kawlram mipi vialte ta hin a hleice in zei kan ti dah harsatnak kan petu le a kan dawnkhantu le kan sifahnak vialte hi anmah nih mi hi phunghram hi ruang ah si. Kei chim nu cu phunghram kan suai phunghram an tuah sina phunghram ning zong an zul kan Kawl ralkap pawl nih hin maw cu tikah mei hi hi zawn he pehtlai in kan miphun nih hin a voi hnihnak luat-lei kan ti cu independent kan khel bak a si. Cu miphun dang zong nih an khel, kanmah zong kan khel. Thongkhat zakua 40 kum riat i kan luatnak hi Mirang kut in kan luat ko nain atu cu Kawl ralkap uknak thlo kan luat lo. A bawi hnihnak independent kan luh bak si, dothlennak kan tuah bak si. Zeika zawn te atu nai ka van chimmi te kha si. Kawl ralkap pawl nih hin kan ram i a thawt a namnak vialte hi an teh dih an ei dih. Anmah le mi le sa paoh nih. Sihmanhsehlaw mipi vialte cu sifak taktak le harsa taktak a kan chiah. Le khatlei ah pakhat te kan van ruah duhmi ka van chim duh ṭhanmi cu Thailand khi vawlei cungah ana a ting cem ralkap nih ana a ting a tam cem si an timi rak si i atu tiang zong an si ko la. Asinain annih cu ana an ting tlawmpal ah thimnak an tuah mipi uknak an pek colh hna. Le khati kha an tuah lengmang tikah nihin ni ah mipi kut ah khin Kawlram Thailand ka um deuh peng tikah khin an ṭhancho ni hi amak amak khin nan hmuh ko. Sinain Kawlram cu ana cu an tlaih peng nain mipi kan ṭhanchonak pakhat hmanh a kan tuah lo. Makha zawn te zong kha cu chin chabah kanmah Chin miphun hi Kawlram ah a sifak cemmi santlai lo cem ah chiahmi kan si. Zei ruang cun kha phunghram kong zong ah siseh ralkap nih kan caah zeihmanh tuahpiakmi kan neih lomi um. Le hika zawn te hin ka van chim duhmi cu Kawlram ca hin Ka bia van sau deuh ko hmanh selaw ka ngaithiam lo. 1948 in 1950 kum tiang ah Kawlram i War Office nih record an tuahmi pakhat te um tete ka van chim duhmi cu si. Khakha Innsing ṭaihpuai ah khan Lieutenant Colonel Hrang Ṭhio Battalion siseh, Lieutenant Colonel Suan Khuo Pau Battalion a chung khan kan miphun nih Kawlram caah nunnak an pekmi ralkap hi 177 bak an si. Hliamhma rak tuahmi hi 153 an si. Cun ralkap minung 16 hi khoika an um ti an thei bak lo. Le ka chim duhmi cu Chin miphun nih hin Kawlram a tlu la hi an ti lio zongah kan rak Chin battalion nih an rak khamh bakmi si. Hihi mizat nih hin Kawlram ca nunnak kan Chin miphun an rak pek. Cu ve rualrual in zeidah a um rih ti ahcun sifak atu kan chim bantuk Kawl ralkap ne win chung tlun rum ahcun Kawl ralkap lak hin Lai ralkap Chin ralkap an tam tuk ti si. Le ka hei chim duh cu khi tluk hin kan ram le kan miphun ca tiah Kawl Chinmi nih Kawlram ca hin huap in an tuan i sihmanhsehlaw vawlei Kawlram chung i state lakah a sifak tam zei ruang tak an si. Ka chim duhmi atu nai kha dothlennak kan tuah hrimhrim a hauhnak le a vawi hnihnak dothlen zei kan independent kan duhnak kha si ti kha van chim duhmi si. Cucaah cun nihin ni ah ka van chim hmasa duh bantuk i cemmi cu kan miphun nih hin dothlennak kan tuah hrimhrim a hau i kan tuah bak ve. Kan tuahmi ah hin i biatak zong a hau, tei kan mak zong hau. Atu nai kan chimmi bantuk khan kan umnak cio tein kan ti khawh tuk kan tuahmi nih khan kan miphun le kan ram hi hi a vawi hnihnak independent ah cun teinak kan hmuh a hau timi te hi lungrual tein kan ti hna so a ṭha ko lo maw timi te kha part one ah cun ka van chimmi si so kai lawm. Okay. Siseh. Tuzan ah na vun kan chimmi te a ṭha taktak cun kan i lawmh khunnak ruang cu atu lio i kanmah National Army tiah kan ngeihmi CNA zongah ralkap rak ṭuan balmi na si ti tikah hin a hlei khun zong in interest nak kan ngei i mipi zong nan rak ngei lai. I ralkap na ṭuannak kong zong ah siseh, cun na rak cawlcanghnak tete zong ah siseh, atu na chim ding na chim ciami siseh, na chim lai dingmi a dot hnihnak maw dot thumnak zong ah khan karlak tete ah question tuah ding te zong kha rak um lai i mipi sin zong in tuzaan a kan zohmi hna nih question tuah ding um si ahcun kan screen ah khan tawifiannak te khan hal khawh rak kan zuam u law a si khawh ahcun hal lo ding le hal ding kha cu kan i pian pah dih ko caah a herh tuk lomi tu kha cu rak ṭial lo khan a ṭha i te. Tuzaan kanmah Rungtlang Authawng zong ah siseh, mipi ca zong ah siseh, dothlennak kan tuahnak ca zong ah san a tlaimi a si lai ti nan ruahmi kha cu question kha cu zeitik paoh ah open a si ko timi te zong kha vun sawm kan in duh hna i cun ka hin kan khuallian zong caan a tlawm tuk rua tin ruah i atu na vun chimmi kha minute 10 15 hrawng an ti a tawite minute 10 hrawng lawng na chim i caan tampi na ngei ko. A dot hnihnak a dot thumnak tu ahcun caan kha rak kan ui piak hrim hlah. Thadam tein tuzaan in na rak kenmi paoh kha thadam tein hrelh lo tein chim piak khawh na kan zuam ṭhan te lai ti kha vun sawm kan duh i atu cu zei paoh siseh law kan kan fapa David a aw zong kan theih lonak sau i ngaih zong kan ngai i David kha hla sawm hla sa ding khan kan vun sawm ta hna lai. Cun hnu ah kan caan kha kan rak peh ṭhan te lai. David kha hla sa ding kan in sawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Ka technical hi ṭha pah lo le music ka van chuah ta le a kal le kal lo kha nan kutpi khan van ka piah te law kal si le ka van sak te lai. A kal maw? A cung i vei ti kha hmet a cung i a ki te tunai ka hmasa deuh kan hmehter mi te kha. Ka on ko. Poi lo, vun ṭhet ko, vun ṭhet ko. Mipi nih a kan theihthiam ko lai. Kan nawl cia cangmi hna si. Ti le chikhat te ka van remh ta ko ni la teh. Siseh, poi lo mu, kan vun kalpi lai, vun remh ko lungsau tein. Siseh, mipi tuzaan ah kan zohtu hna, kan biahram thawk kan rak chim cang bantuk khan kan mah kan Zoom line zong a si kho. Cun amah zong hi ramdang ah overseas rak ṭhumi si caah kan karlak ah pehtlaihnak ah Min Aung Hlaing Bator pa zong nih maw a vun kan tuaitam pah thei hlah mu. Zei paoh si i theithiam hna usih law a lungsau tein hla ṭha ṭha kan ngai ṭhan hna lai. Tuzan cu amah zong nih a remh khawh cun fungthum tal cu a kan sak piak te lai ti zumhnak kan ngei i amah hi ka hin kan kan case zong nih a theihnak ding ah amah hi kanmah Thantlang peng Tlanglo khuami si theih zong na theih men lai. Amah zong CDF a ṭuan i hma a pu ve i cuticun aa din i atu hi Rungtlang au thawng ah amah le a si khawh tawk in dothlennak ah a kan telpi ṭhanmi si timi te zong kha vun chim kan duh i cu a si ahcun um, update kha cu a vun tuan deuh rih i vun i khong rih ko seh. Mipi hna zong tuzan ah an lak hrim sila seh kumthar a zarkhatnak bik a si i kanmah zong nih minung tampi nih nan kut nan rak samh lai tiah kan ralkap hna caah nan rak samh lai tiah zumhnak kan ngei. Cucaah ka hin capo bantuk ma nihchuak bantuk in vun chim ko usih law kan special guest kan rak in sawm ah khan a sawmtu nih Rungtlang au thawng ah thawng a vun thanh ah khan Pu Ngun Cung Lian si lai tiah a vun ti Hello, khan hello, nih kan hello. kan na aw cu kan theih ko. I kan mithlam ah vun cuangmi cu Rangoon i ummi Pu Ngun Cung Lian ah kan vun ruah. Cucu Rangoon lei na rak ṭhut lai ti kha kan vun ti pah hna i nangmah na rak um zong cu kan nih kan rak thei lo i zei paoh siseh law ani kha cu sawm awk a ṭha phun kha si lo i tuzan caan zongah nan min a rak i khah bia kha si. Kan i lawm taktak. Cucaah cun nangmah tu kha caan kan in pek ṭhan ko lai i cu hnu tu ah ka hawile sinah a herh a herh ning in caan kan pek ṭhan te lai. Tu cu nangmah nih na rak kenmi dotniknak bantuk ah khan vun kal usih law nang zong nih ruah ziar kan thiam ko hla vun sa ding kan si natein a vun tlamtlin lo ruang si nangmah kha caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, hruaitu hna nan cungah kai lawm taktak ti kha van chim ka duh i cun atu nai ka chimmi zong ka tlamtling lo ngai ko lai nain sihmanhsehlaw kan duhnak te ka van peh nolh ṭhan ko lai. A voi kat thu deuh in chim ka van duhmi te hi dothlennak hi aho paoh nih tuah cio le kanmah Kawlram lawng si lo i kenkip nih tuah cio si. Sihmanhsehlaw kanmah le kan ram te kan miphun ca tiah kan tuah chung ah hin keimah ka hmuhmi tete ah ka si a rem lomi te a um ve mi um i cute cu part 2 ah dothlennak kan tuan zeidah a herh timi te kha van tarlang ka duhmi te um i tunai kha kan phu nih na duh ning paoh caan van hmang deuh ko sa deuh a ti le tlawmpal point pasarih ka nei i point pasarih ning te ka van chim ta law pala ti kha ka van chim duh ta le tunai kan chim hmasa bantukin kan miphun nih dothlennak tuah herh ruangah kan tuah cuahmah kanmah Chin dothlennak hi voi khatnak a thi voi hnihnak thi nolh a voi thumnak CNA CNF a van vei cun atu khuapau dothlennak timi khan a van i chawngmi si le kan tuah rengreng kan herh ruangah kan tuahmi si sihmanhsehlaw kan tuah ruang ruang kan herh ruang ruang kan tuah ruang ruang in kanmah kan tuah lio zei bantuk in dah kan um ve cu a hau timi te hi pakhat te point sarih te kha van chim ka duh le chim lengmang mi cu si ko nain van chim duhmi pakhat te um dothlennak kan tuah hin cun dinfelnak cu kan i tlaih bak a hau. Dinfelnak kan i tlaih lo ahhin tampi khatlei ah buainak um tawnmi um. Le hika zawn ah tahchunhnak lak ka duhmi ti ummi cu tunai hawi hlan ah introduce nak ka tuah lio zong khan ka van chim i NCUB timi Dr. Sing Wen Chan nih an rak tuahmi nitlak lei NHCC ah rian ka rak tuan ve makhat khan atu Norway nih khin nikhat an hlawh bak hi ram le miphun ram harmi ca tiah an hlutmi phaisa um. Na cucu atu National Health and Education Department nih khin a don ve mi um. Le kum zeimaw zat kha an bawmh ve cang nain an lung a hring le sila cu a donghnak hi hi Norway mi nih an bawmhmi si tikah hi an khat hlawh an thapmi si tikah hin fiangfai tein fel te a hau an ti i cucun an timi cu kanmah zong kha meeting kan tuah i a si khawh chungin Proposal cu an rak cin cio hna i an rak pek lengmang hna i lettui an tuah le tuah lonak te kha langhnak te ka van chim duhmi si. Keimah kha longan siseh i hmu an ka thiah i Mizoram le cun amah Delhi khua chungah le cun atu Manipur ah khin ramtang in an zaam ram a hung zaam ve mi nih khan ṭhanchonak education maw ngandamnak kong maw tete khan tuahmi te khan rak nei hna i proposal an rak ṭinmi ka tete kha va check an ti i le ka ka kal i Aizawl zong ka kal khua dangdang zong tampi ka kal i kha kha ka kal va khan keimah kha cu bantuk a rami ka si ti kha kai chim duh lo. Le kha kha an inn ah ka va kal an lei ah ka va kal i khan thai ding kha kan ka va ka chawnh hna i kha kan ra ra ka ti. Le ka chim duhmi cu hawi hlan ka kal ah khan pakhat hmanh sianginn ka on e ngakchia cu a si e ti khan proposal an rak tuahmi an rak bawmhmi kha pakhat hmanh ka um lo. A thaizing ah kan official tein ka hong la ka ti khan e an ti le an rak i tim tuah dih. Kei chim duhmi cu dothlennak kan tuah zong an firphut hei ti le dinfel lonak kan tuahmi kha kha a ṭhat lonak cu zei kan ti dah kha kha Manipur ah siseh Mizoram ah siseh kha ka record vialte kha ka Delhi ah ka tlunpi i report kan pek i cucu bawmhnak zong kha hawi hlan a hmu pengmi kha hmu lo in tam tuk kan tuah hna. Le kai chim duhmi cu dothlennak kan tuah lio hin a cheukhat cu dinfelnak ve lem lo in mah ṭang hui in rian an rak ṭuan men tikah kha kha Norway lei an rak bawmhmi zong kha a stop ti si. Le ka hei chim duhmi cu dothlennak kan tuah hin mah zawn lawng ruat lo in dinfelnak te he hin rianṭuan hi kan hau rua timi te kha van chim ka duhmi si. Cun kan lungthin hi dothlennak a tuahmi kan tia upa nga cia ngakchia cia lungthin thian ngai hau. Lungthin a thiang lomi hi hopo nih theih cio si. Hika zawn ah hin tlawmpal te lak ka duhmi cu kan kan hnulei ah an chimmi cu cu bantuk cu bantuk in tuah ding in kan dothlennak a phaisa cu bantuk kan bei lai tiah ruahchannak a nei ti an rak tuah ti si. Cucu an van tuah i an van ti khawh deuh te khan a khat lei dothlennak lei hruaitu pawl hna nih kan hi he pehtlai in kan duh lo ti khan anmah nakin min an van neih dingmi kan duh lo ti si. Le kha kha an cawlcanghnak vialte zong kan stop ti si. Le kei chim duhmi cu kha hna pawl hna kha biatak te rian ṭuanmi khan lungthin thiang tein rak cohlang hna law dothlennak ah khan zeitluk ca thazaang a ṭhawn hnga timi te zong kha van chim ta ka duhmi si. Le atu a taktak ahcun kan CNF CNC zong ah siseh CDF kan si zong ah siseh mah zawn rong ruahnak he um bak lo tein dingfel tein kan tuah lo ahcun mipi zong nih a kan zum lai lo i timi te zong kha van chim ka duhmi si. Cun pakhat te ka zawn zong hin hruaitu hna zong nih hin khatlei ah nunzia thiam a hau ngai sinak hi hmanzia thiam ngai a hau timi te van chim ka duh. A cheukhat cu dothlennak kan tuah i bawi hna kan si tikah hin kan vei te khi ai dang ngai mi te kan ruahnak le kan tuah mi khi ai dang mi te um le ka zawn ah tahchunhnak van lak ka duhmi cu KIA ah training kan kai. Training kan kai kan hmun dang dang ah a kan khualzam cio le an hnu khan kan van i tong ṭhan hna tikah khan rank peknak khan tuah i kan hawipa hi sen khat ah an van pek i khai tlansi kan tuah kan dih bak khan ani a bia cu a hmurka khi ai dang cu a um zia zong ai dang cu le ka hei chim nu cu amah zong cu ka dua atu ah cutin hawihlan ka kom bantuk in i kom a si caah atu na van ti cang ka khat in a ṭha lo cu ka ti le ai hngal tukmi kan si le ka hei chim duhmi cu mi a cheu cu sinak kan van neih tikah khin sinak hi hman zia kan thiam tawn lo i ram le miphun daw tuk ko mi zong nih hin ah hi kha sinah rianṭuan ka huam lo ti i chuah tak hi a fawi te. Le sinak kan hman thiam lo sual si ahcun kha bantuk kha a cang khomi zong si ti kha keimah ka hmuh tonmi zong ah pakhat a um ve i cuka cun pakhat te kha van chim duhmi si. Le ka zawn ah ka uar ngaimi cu Mizoram i atu an thlen tharmi Chief Minister Lalduhom timi hna khi le khat a konglam an van chimmi te ka relmi pakhat te um zeidah a si ti cun MP a si lio bak ah Mizoram an khua ah lo a thlo ti si. Le an khua pa nih zei ruang cu MP pakhat nih lo na thlawh a ti i kei cu MP sinah lo cu ka thlo bal lo lo ti kha a ti ti si. Sinain anih cun ni capo khan a ka MP le lo thlawh cu zeidah ai ai khatnak dah a buainak um tung lo ti khan ai ti ti si. Cun pahnihnak ka uar ngaimi hna cu annih khi Chief Minister an si ko nain Christmas maw thar maw ruai ṭhi hna khin rawl dum ṭi hna khin zapi lak te ah an i lan ap ve cu zapi lak ah an an bawmh ve ko le kan nih kan miphun hna nih cun tlawmpal kan buai deuh ah cabuai tuah piak vei tuah piak kha pawl kha a cheu a rem lomi nih khan ral do lio zei kan ti dothlennak tuah lio zong khan kha bantuk a rem lomi an tam i a bantuk ka um kho lo ti zong kha chuah khi fawi le kei thil cu sinak a neimi zong nih hin kan sinak hi hmanzia thiam lo ahcun dothlennak zong hi khat le thazaang a derter khomi si ti zong kha kan chim ka duh. Cun mipi lakah hin nunzia kan thiam ngai hau dothlennak hi. Mipi lakah kan um mipi caah ṭuanmi mipi caah pitu ṭawhlan yi timi khi dothlennak tuahmi si i hite zong hi tlawmpal te van chim ka duhmi cu um. Zeiruang ti cun kan nih hi capo in ka chim tawn i CNA CNF ah hin phaisak khawl hin a sau cemmi ka si men la tiah ka rak ti tawn i He Champhai thong khan zakua 90 kum hni kan khawl lengmang le ka khani da kum hnu zong ka khawl peng le an anai ti tiang ni dan ni ti tiang kan khawl ko cu le kai chim num cu khati kan CNA CNF an nunnak ca ding ah phaisa kan kholh tik hin a zeidah a um timi cu thu nai te mipi sinah kan kholh kan ti la cu mipi sinah kan kholh i Aizawl hna khin sumdawng sin kan kal cun lam in kan bawl hna le sumdawng pawl phaisa kan kholh hna kha le khat kan kan tuah le kan hruaitu pa pakhat nin ani nih an lung a tawi tuk te khin a bengh lengmang hna bengh lengmang hna khakha tlawmpal van ti men ah khan a bengh colh hna ve colh hna keimah zong ka ti ka dua he na ti hna cun mipi i an um lo tak cun kan dothlennak ah a kal kho lo ding ko si hi cucaah mipi lak hin nunzia kan thiam dawk a hau kha bantuk na tuah cun hi hnu zong ah ti kan ti la a kan pe duh mi zong a kan pe duh la a hrial kan hrial la ka ti le hi hi a biapi ngai mi si zei ruang ti cun hika zawn hin kanmah zong kan ton ve mi si tiah le hika zawn ah tlawmpal ka rel mi chung tein van lak ka duh mi te um. Lieutenant Colonel Son Khopau tuanbia ka rel mi ah hin ummi te pakhat cu a si le si lo cu ka thei lo nain khakha an ṭialmi ning in ka rel ahcun atu innsing Karen pawl nih an rak rengkul an rak ting lai bak ah hin i kong he pehtlai in tlawmpal an ṭialmi um. Le innsing ah hin Karen ralkap hi hriamnam tlai bak thong hran rak um ti si. An rak um i khakha an um lio khin an cawlcang le an ṭhutdir khi kuat an tlaihnak ti um rua le a hlan ahcun cuti an ti hna lo khan an van um deuh khan mipi nih khin an mit a kim ngai ti si. Le hei chim duh cu Lieutenant Colonel Hrang Ṭhial te seh Lieutenant Colonel Suan Khua Pal te nih an van tuk taktak nak mipi lei nih an dirkamh hna lo ruangah Karen khan sunghnak bak si ti si ko. Le cu ruangah ka hei chim cu an lak timh bak mi zong an lak khawh lo nak kha mipi lakah hin khat lei ah dothlengnak rian a ṭuanmi hna nih cun umzia hi kan thiam bak a hau timi te kha van chim ka duh. Cun teimaknak tete zong hi van chim ka duh ngai nain van chim ka duhmi cu ralkap zong hi dothlennak a tuahtu van si zong mipi zong van si ah teimak ngai cu hau. Tei kan mak lo ah khan cun khi ngakchia lentecelh bantuk huam caan ah tuah huam caan ah tuah lo bantuk i kan tuah khan cun kan dothlennak hi duh ning in a kal kho la lo. Cucaah cun ngakchia lentecelh si lo i dothlennak cu thi he hnai he nunnak he thap bak i tuahmi si khin teimak a ṭuanmi zong nih teimak bak hau, a hnulei support mi tu zong nih hin zei kan ti dah teimak bak a hau ti zong te kha van chim ta ka duh i cun pakhat te a donghnak lei a si ko cang kha a sau ti dah. Kan thawngpang hi ral hna nih an theih ding a si lo. Kan thawngpang kong hi mu ral dothlennak a tuahmi nih kan thawngpang hi kan ral nih hi an theih ding a si lo. Hika zawn ah pehtlai in tlawmpal te lak ka van duhmi te ummi cu Pu Khuk Lian le keimah le Ral Ceu hi Kachin ram kan um lio mechanic lei kan pu le nih training a kan kaiter. Le training dih ah hin laksawng peknak le venak an rak tuah. Kha an tuah lio khan zeidah a um ti cun Atu KIO i an vice president le ralkap i an general chief of staff chief of commander kan ti cu bu cho zaw mai nih a rak timi cu bia chimi nan kong hi zeitik hmanh ah mi nih nan ral nih an theih lo dingah nan rian bak kha pakhatnak ah dothlennak a biapi cemmi nan nih nan rian cu nan ral pawl i an thawngpang tuk kha a theih khawh chung theih kha nan nan i zuam la kha kha dothlennak a biapi tuk nan thawng nan theih ter hna zeitik hmanh ah dothlennak nan tei kho la lo a ti kha a kan chim i le kei chim duhmi cu dothlennak kan tuah lio hin mi cheukhat nih cun khi media hi kan uar tuk i a post hmasa a ve hmasa timi lungput hna kan nei tawn i kan post khi a ṭha lo ka ti na cu si loin kan thawngpang hi mi nih an theih tikah kan ral an theih tik cun kan tei hna ding tluk in kan tei hna lo cucaah Bu Cho Yo Ma nih a biachimmi te hi nihin ni tiang ka lung a caam pengmi si cucaah cun dothlennak kan tuah hin hi kan ti la a si khawh chung cun kan thawngpang hi ral lei nih an theih lo a hau ti te zong kha van chim ka duh i Cun mipi nih hin kan dirkamh hna bak cu a hau i mipi nih dirkamhtu kan neih lo cun zi ne nga ti kha Paul nih an chim bantuk khi si le mipi le dothlennak ralkap cu ti le nga bantuk ummi kan si ti si caah hin kanmah mipi lei nih kan dirkamh hna lo si le dothlennak a kal kho lo tinak kha si ko. Cucaah mipi he hmunkhat in kalpi khawhnak dingah khan van chim ka duhmi si. Cun pakhat te a van sau deuh ko lai nan va van tenh ta lo ka duh i a donghnak ka pul si. Ah, chim ko, chim ko, poi lo caan tampi. Ve ah dothlennak kan tuah lian hin thleidannak kan neih lo bak hau. Pakhat le pakhat karah thleidannak kan neih lo bak hau. Thleidannak kan neih kan ti dah maw cun khat lei kan chim cun Kawl nih tapi hmuai kan ti dah cu tapi hmuai ke Dothlennak ah hnahnok taktak le ṭihnung taktak mi si. Zei ruang ti cun khakha ṭape hmuai an tuah tikah khan an min an sa kha an chiah tik hna khan midang kha an a zungzal in hawi nei ve lomi kha an nam net peng. Kha kha tikah khan cun kha an nam net mi pa nih khan a lulu in dothlennak kha a thinlung a um kho ti lo. Hi ka hin zeitluk dah ka chuah lai, zeitluk dah kai hlat lai ti lawng ka ruah a si. Cucaah cun ka ka van chim duhmi khat lei ah nan theih bantukin tu mi awng hlan ti pawl zong cu tapi hmui pun an tuai anmah an mi an sa lawng te kha mi ah an ve na amah a domi paoh kha ral hmun a kan hmuh dih le khakha kan Kawlram ai rawknak taktak cu Kawlram Ne Win te chan in nihin ni tiang tape hmuai sehdet in an lungput um caah nihin ni ah kan mipi vialte hi tluk harsatnak kan tonmi hi Hakha a si cu ve rualruan dothlennak tuahmi lei zong nih hin kan dothlennak chungah hin pakhat hmanh zei kan ti lai tape hmuai lungput khi kan neih a si ahcun kan duh ning in thil a kal kho la lo ti te kha van chim ka duhmi si le ka bia sau kha vialte kha ka van chim khawhmi si do a ngaitu pakhat te nan cung le an hruaitu nan dihlak cung kan lawm ti ti kha van chim ta ka duh. Siseh, pucung kan in ti ve ko lai. Special guest ti au lengmang he. Koi koi cung koi cung koi cung ka ti. E um kanmah tu nih hin caan na caan a tawi tuk lai ti kan phang i nangmah tu nih caan ka zai lo ti tun kanmah lei ah na rak mer ṭhan e atu cu si lai lo tuzan kan in sawm mi nangmah hi special guest na si ca nangmah na caan si e kan i zai lo ti si lo a tlangpin kan nih kan kal ning hi 3 hour chung cu kan kal ko paren ta cheu ngan ti hlei khat hrawng 2 hour and half mo ma hrawng cu kan kal ko ma i bia a dih lo ahcun peh khawh ṭhiam si unlimited ti khan vun ruat ko sel limit kha a um lo siseh kan fapa David zong atu hi khuasik a si da ten a thlen thapi ni peih pa cang rua zaangfak in tuzan cu technician lei a vun buai ngai kan vun ṭhet ṭhan lai i a tlamtlin lo zong mipi nih kan thei thiam u kan duh mi si lo kan duh lo mi a cang lengmang mi si ta khan tu cu kan fapa David kha caan kan vun pek ta ṭhan lai. Siseh, kai lawm tuk. Nan hmai khah zong si bak lo kan zohtu mipi zong sound system hi a tluang lo tuk le. Music ka van chuah ta rih la a. A kal maw? A kal lo te. Kal lo. Music. Top to corner an ti rua. Lalpi pa nih an vun sawh piak te vun kan zoh piak. Na vun play ṭhan cang ma? Na aw pahnih ning ten ra hui ti lo ah. Hello, hello. Na aw cu na music cu vun try ṭhan tuah. Ah, ka aw kal te tu kha. Aw kal. Ka aw nan thei ma? Kan theih. Na aw kan theih. Na music play mi belte kan thei rih lo. Music he Esther pa nih a vun tum ah ṭha mi le a ka in ting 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 tiah. Zei si poah ah nan ka ruah thiam hau ko la hi poi lo poi lo kha kha poi lo khi na lung ah zalo tu kan ruat hlah i vun rem than ko mo fa vun rem lo phun dang in kan vun mer than lai na rem kho lo kha poi lo Siseh, mipi lei cu kan in nawl ti hna lo. Na kan ngaih thiam cia si lai ti kan ruah ca khan kan i lawm. Hi bantuk hi kan duhmi kha si lo caah khan a cang tawn lengmang mi si ko. Cun kannih Rungtlang au thawng cu a tlangpi in ram kanmah US lei ramleng lei ah ram thumnak lei ah hin hlasa kan ngeihmi te hna le an vun ni hi Delhi lei in a vun si caah khan a karlak te ah tlamtlin lonak kha si rak kan theithiam hram ko ti kha kan vun chim duhmi si. Um, kai ka rian ṭuan ti hoi sin ah khan question tuah duhmi zong um kho men natein caan ka vun pek hlan te ah tunai i na vun chimmi ah khan recommend bantukin comment bantuk ka vun pek duh ve mi cu Dothlennak bantuk kan tuahnak zong ah siseh, group pakhat zong ah siseh, member mipi kan um lo cu a kal lomi kha si. Cucu a hmemi tein kan chim lai ti tuzan kan rungtlang au thawng hin zoh usih law, zohtu hi um hlah usih law kanmah pi lawng tlang aw ṭha lo cu. Dothlennak chinchin tu kha cu hmailei ah Front line ah kal in ralkap nih nunnak an pek hna tikah ralkap cu thi a sa i a nungmi an si ve tikah zeidah pekchanh an herh? Supply lei kha a herh pengmi si. Cucu supply lei cu khuadei na rat lai? Mipi lei in a ra dingmi kha si. Ti le rawl, si le ai, tel loin ra a do kho lo. Cucu cu khuazei na rat mipi sin a rami si caah mipi cu a pakhatnak bik ah mipi kha kan si. Ralkap kha kan rak si lem lo ti kha kei nih ka hmuh ning si. Mipi an um rawhrawh i mipi an ṭhawn ko ahcun ralkap zong kha a lulu in a ṭhawng i a lulu in amah tein minung kha a karh ko. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zohmi hna, a theimi hna vialte ramchung ramleng ummi kan zate siseh, supply lei a tuahmi pekchannak lei in siseh, a zei lei paoh in mipi tel loin hi dothlennak hi a kal lo. Atu tiang a kal khawhnak a ruang zong hi phundang ruat loin CNA ralkap an si ah, CDF ralkap kan si ah, kanmah thawng in a si ti hi kan chim lo ding ngaingai kha keimah zong nih ka duhmi si i mipi nanmah thawng in si ko ti tu hin kal usih law mipi cu an in hne peng ko lai. Cucaah cun raldonak, dothlennak ah hin a biapi tukmi cu ralkap hi an nunnak an pek an ti ve ko natein mipi zong hi atu hin an nunnak ri bak an um ve cu. Hi dothlennak pekchannak an ngeihmi hi ralhrang nih thei hna selaw an tlaih hna lai an thah ko hna lai cu. Kha a fiangmi si ko. Front line lawng khi ṭih a nun tiah ti ding si lo. Hnulei i ummi kan mipi ca zong hin tu lio ahcun ṭih a nung bakmi si. Cu ve bantukin hmai a kalmi si usih, a hnu ah ummi mipi zong si usih, lungkhat thinkhat tein thazaang kan chuahṭi lawnglawng ah a donghnak bik kan i timhmi kha kan phan lai i kan lim lai timi te kha ka i kawi cung nih vun chimmi te ah khan vun peh chap piak ka vun duhmi si siseh ka hin kan hlasa zong cu a rem pa ve lai a tlamtlin lo zong ah khan atu tiang amah zong a caan peng ah khan ṭhutpi ko caah pakhat le pakhat hmai khah lonak um lo cung ka hin rian ṭuan ṭi hawi lalpi pa sinah caan ka vun pek lai. Siseh, pufung caan na vun ka pek i ve Esther pa tu na vun pek hmasa deuh ding sinain khual ka ngei a vun ti ve ah khual a ngeih bu zong a vun ṭhu kho. Esther pa hi cu dothlennak cun kan in herh bak ti hi a fiang ko. Chan cu manh lo bu zong hin a vun ṭhu peng i ve ah khual ngeih bu zong na khual le na khual pawl kha hna chet rih hlah ti law question pakhat te cu nang nih serem te vun hal ta law a ṭha lai ka tiah Esther pa zaangfah tin vun i hal piak kha hna hnok deuh i shit vun ti ta hna law zaangfah te nangmah nih khan question na ngeihmi te kha vun chim vun vun hal ta ding khan Esther pa ka vun sawm le mah di tun kem nih ka vun i pe te le maw pufung na mic kha vun on. Ah, Okay. Alang. Tha ko alang lang lang. Question kha min in rakal mi si te. Okay. KIA ah an rak umnak le Laitlang lei an phaknak kha rak kan chim zaangfahnak tein rak kan chim piak seh tiah an rak cah. CNA cungah mipi public an lung a dongh hi zei ruang bik ah dah a si ti zong rak kan chim seh law kan i lawm ko hnga ti si. Ciang ma? Siseh, ka thiah ka ka theih fian ka theih fian. Ah, okay. Siseh, kai lawm. Ah, na biahalmi te ka van pakhatnak ka van ot colh ko lai. KIA kan um lio hi khat lei ah harsatnak cu kan tong tuk lo kan ti cun kan palh la lo dah ka ti khat lei ah KIA nih a zei paoh ei le din ah a kan zohkhenhmi kan si tikah khan cu ti ngai in KIA kan um chung cun ei le din kong ah cun kan har lo. Sinain ral tuk timi ralkap timi cu a buai cemmi cu khat lei ah kan manh lo manh lo zong ka tuak loin kal a hau an ti kan kal i zan khuadei in ha kan kal cu i fikfa he vei he si tikah zan zong ah it kho lo chun zong it kho lo kan um caan hi tam ngai ve le khat lei ah cun kan chai hma ei le din kong ah cun kan chai hma lem lo ti kha van chim ka duh i cun khat lei ah tunai kan chim bantukin ruah sur zong sur lo zong ah no ṭan ah kan ni kan um tikah rian ṭuan hau kan ti kan cun lam cawh hau an ti cun a ruah zeitluk atu zongah kal zeitluk a vei zongah a linh zongah kal ma kha kha a buaimi cu si cun kan umnak hin kan tlun lai te ah hin KIA hlan ah choh pawng te ah hin ṭawngkung pakhat um i cucu ralkap nih an rak lakmi si le ma kha kha KIA nih lak ṭhan duh i cucu kan kal kan vei deuh hi a har ngaimi cu si zei ruang cun notan ummi paoh kha hnulei in ei le din pe ding ah kan ti le atu kha thlakhat reng lo a rau ve kha kha chun he zan he bak cucu kan kal kan um a zawmi an um si cun ai hliammi kha zeitik caan poah a kan thawh i anmah KIA headquarter si lei headquarter kha kan va put hna. Cun kan hong kir le a herhmi um ahcun a kan kirter ko. I din uh din hlah uh ti um lo. Kha kha lio kha KIA kan um chung kei kei kan hmuh tonmi cun kan har cem caan si. Zei ruang cu ṭeihpuai kha sau bak ve. A thimi anmah KIA lei zong an tam bak ve. Cun anmah hriamnam ruangah ve anmah Kawl ralkap zong kha an thimi an tam bak ve le a donghnak cu khan an ting khawh an ting khawh le kha lio i no tan kan dam lo kan ti ruangah hnu ah kan chiah ko nain kha bantuk a herh ah kan kal a ti khan cun ka dam lo e ka dam e ti kha ngah ti do cu kan kal tuk kan din lo tuk te khan kan cel lo kei hna hi ka zun ah thi bang ka rak zun mithi kha kan kan zon chel a chel ah a thi ban a thi sual ah ti kha a rannak in emergency kalpi a hau mi kha hriamhma tawn kan rak tam tuk le kha pakhat cu ki ai kan um chungah cun a har cem deuh le ve deuh cu si cun training kan kai deuh cu har bak ni 45 kan kai tikah zeitluk in a har la le zeitluk in an lung a dongh la le keimah timi lungput an neih la lo timi lungput kha hlonh keimah timi lungput kha an hlonh na hnga ti khan khakha a kan hruaimi si. A har bak khate kha tinṭan kai cu aho paoh kai lo a har nan ti cio la kha zawn tikah cu celh mi bak si lo. Zei ruang ti cun zeitluk in dah kan hrem hna le an lungthin hi a zor la le keimah timi lungput an hlonh la le a le a cunglei paoh i order hi ṭha ti a zulh khawh la ti kha an i timhmi si tik khan caw naa tum hrem bak kan a kan hrem kha ti kha cu philh khawh bak a si ve lo timi kha van chim ka duh. Le khat lei cu atu nai ka chim bantuk KIA hmunhma kan um chung cu khat lei kan tha dinnak le nak kan ei le din kong cun a harsatnak kan tong lo. Cun a herhmi phaisa te zong kha a kan chuah tan uniform zong amah nih a kan chuah te kan a tlamtling ngai. Sinain kan hong tlung i hawikom dang zong nih an chimh lengmang hna la dah ka ti. Naka ram kan um tu ah hin naka ah hin ni 40 reng lo bak sanpiu he banhla hna he banhla taw he thinghnah phunkip he caw in ro mah kan ei le ni 40 kha pin kha cu amah India lei khin aa ṭa hna facang hna kan va phurh khawh le khan kan i nuam tuk ve ṭhan kha hlan chung te kha cu mah kha te kha kan harnak cu le kha kha Kawl ka Chin ram kan um le amah nak ah kong kho si lo Kawlram kanmah Chin ram kan phanh ah hin kei hi kan pu le an ka zaangfah le ka Chin ram ko mi hriamhma ka tuar ruang khan ramtang ah khin khual a tlawng kho ding ka si lo. Ka ke dinh lengmang khin amah Champhai refugee camp ah khan an ka chia deuh peng i midang pawl kan hawile pawl an chim tawnmi cu a a ol bak lo an ti i ke atu Bangladesh lei hna second ah a rak mi hna hi ai thing zuar le vei bak in a rak mi an si le keimah ka hmuh tonmi si lo te kan ka va chim kho ve lo i Laitlang i kan cawlcanghnak tete ahhin cun harsatnak le hnahnawhnak tampi a um. Khat lei ah an chim tawnmi cu mipi nih a kan ṭih tuk le kan kal um paoh hin ma cu cu a buai cemmi si. Khat lei ah a kan ṭanhnak ko in khat lei ah Kawl ralkap kha an ṭih deuh hna i kanmah nakin te kha a buai tukmi si ti kha an chim tawn i levo ka te keimah an experience ka ngeimi cu pakhat a ummi cu um atu Sabawng te le Hlungmang timi khin rian he pehtlai an rak ka fial ka Delhi ka tlung i cucun kan rak kal i hika ramri hrawng minung nih khin bia chimnak an ka pek i nan kan hmuh dan hi ram ṭio kap tipi kap damiah phun na kan hmuh le a hmaan lo ka rak ti hna i hihi kan nih cu kan miphun le kan ram zalonnak kan ca dingah kan ṭuan dakaw. Atu ah hin tunai ka chimmi Norway le hna in bawmhnak te NHEC kan ti cu education health lei i bawmh ding kha nan la ngam la maw la ngam lo tiah ka rak kal makha va hal hna tiah si Delhi in ka thlah i cu khua pahnih te cu ka pal le meeting kan tuah le bawmhnak ding kong he pehtlai kan van chim ka an tha tho tuk an tha tho bak. Sinain kan van chim an ngam hoi fawn lo lak ding kha Kawl ralkap kan ṭih deuh fawn hna i mu zeitin a donghnak ah vok hna kan thah khat khan hei kan ti. Kei chim duhmi cu a kan ṭan duh tuk ko nain Kawl ralkap an ṭihnak kha fa deuh te khin kan hawi nih tampi an chimmi cu cawlcang cu har deuh ko an ti ti kha si. Le Kachin ram hna kan cun cawlcang ka cu harsatnak um tik lem lo ma ka ti kha pakhat te cu si. Cun atu nai a donghnak te mephun na van halmi te mipi hi zei ruang an lung kan dong hna timi cu kanmah kan ṭuan lio chung lawng kha ka chim la le le pakhat te tunai minung kan si tik hin thi he sa he ummi zong kan si. Khat lei ah nu le pa chim a ngai lomi khi tampi kan um ve i kanmah kan hawile zong nih an tampi an chim. Keimah zong kan hmuhmi tampi um i Champhai refugee camp i leader ka si lio zong hin chim khawh lo bakmi chim cuahmah zong ah a pah cuahmah mi kan tam tuk. Le kha bantuk khan kan ram chungah zei kan ti ralkap party nih fialmi pakhat man si lo mah nawl tein atu nai kan timi tete sinak hman thiam lo ruangah kan ti cu kha bantuk te ruang khan mipi kan an lung kan fahtermi a tam ngai le khat khan mipi nih khan khat lei ah cun support ding tuk an rak kan support lo nak ka kanmah lei zong in tlamtlin lonak tampi um ve. Asinain atu cu an remh tuk cang i a ṭha ngai cang hei ti kha lio khan ka hei chim duhmi cu tlawmpal cu kanmah CNA CNF lei zong in khat lei ah tlamtlin lonak a um. Party sikan pakhat hmanh si loin anmah sikan neih lo ruang tu ah khan CNF pi kha amin an chiatter i khatlei ah mipi zong kha an duh ning in support tuah khawh duh lonak lungput kha an neihnak a si ti te kha ka hngalh khawh tawk te an chim khawh an chim cio ve mi zong si mak te ka van chim duh mi si kai lawm tlamtling dek ma ka biachim a rang tuk nan thei lo man ne. Henry Henry tlamtling maw? Hal na vun duhmi vun hal na na aw kha na vun i phih kha. Tlamtling tuk tawi zong tawi fian zong fiang e hika hin pakhat in hal rih mi um e. A rel in ka rak rel ko le nin hal mi kha. CNA a chuakmi aa dinmi nih hin zeital nan tuaktan piakmi hna um maw? Pakhatnak. A pahnihnak, Falam pawl an buai lengmangmi hi zeitindah na hmuh? A pathumnak, CNF nih hin Chin aiawh bak ko tiah na hmu maw? CNF nih hin government ah an i tlak awk si ma? Mah vial kha hal kan duhmi sin te. Pu Cung, Kawi Cung, chikkhat te. Tuzan ah kan line chung zongah a hot ngaimi ca ṭialmi tete um e. Tunai pengtlang kong kha cu question kan tuah lem lai lo. Mipi zong nih kan ngaithiam hna seh. Nanmah te khan online nan ṭhu i nan rak zoh hna i nan theih duh tak si ahcun anmah le an website dawh khan lut khawh rak i zuam u law cu hnu cun ṭha lai. Tuzan ah Rungtlang Au Thawng nih pengtlang i thleidannak le kong kha kan chim lem lai lo. Kha tu kha cu mipi zong nih rak kan theithiam u law pacung zong nih rak kan chimpiak hram hlah timi kha hika Rungtlang Au Thawng an in vun nawl kan duh i a dang halnak an tuahmi tu kha cu rak kan lehpiak ko timi te kha vun chim vun duhmi si ka lawm. Seh kai lawm. Si tu nai na van me kun kha ka kan umnak zong ah kan kan hawile nih a kan hal lengmang mi cio si. Pakhatnak CNA ID mi nih ram le miphun ca dik nan tuah mi um ti maw timi te kha van hal ka duh na van hal mi te kha na duh ning ka van let kho lo men a a ka let tu pa zong kha sinain ka van chim duh mi cu ram le miphun ca rian kan tuan tik hin bu dang zong khan si ko miphun dang zong kan si ko dirhmun nih a pek tik lo ah khan cun ID min tampi le singkan a kal pengmi do thennak a si le khakha dirhmun nih a pek lo ruangah ID mi tampi um ruahruah in atu a pehmi zong um ve le ID mi nih hin ti khawhmi cu kan nei lo tin ke ka ruah asinain kan umnak cu atu nai ka chim bantuk khan CNA a saupi ummi kan rak si tikah khan a rak um bal lomi nak cun CN ca hin ram le miphun ca cun siaherhnak tam deuh kan nei tin ka thei. Zei ruang ti ahcun atu ah kanmah cio zong siseh khuadang dang i zei kan ti na phaisa khawltu pawl khi CNA CNF a chuakmi tampi an um. Kan an thin ah a thi ve lo tikah khan ramtang lei CNA CNF an ṭhawnnak ca ding ahcun ti khan phaisa an thawh anmah zong an thawh cun phaisa khawh zong khan midang nak khan cun tei an ma deuh ko le an phaisa hmuhmi zong tam deuh ko le pakhat cun pahnihnak ah vei um hi te hi kan hnulei ah chim ah a ṭha nain ṭhalo mi cu sinain khat te ah aa dinmi nih timi te kha mah le ti khawh tuk in rak tuahmi cio um timi tu kha tunai ka van chim i sinain khat lei ah um ve mi cu a liam cia caan thong hnih le pahlei kua khan rak ummi cu ramleng ummi CNA a di aa din cangmi nih hin atu CNA CNA zeitluk in dah a ṭhawn khawh nakhnga hnulei make up kan tuah kho hnga ma timi saduhthah cu kan rak nei. Le anmah CNA CNF lei zong nih khan an rak neih ve mi cu zeidah a si ti cun ramdang ah hin Chin zei kan ti la dirkamtu kan ti la cu kha kan kan tuah hau ti kha an rak ti ve mi an nei. Zei kan ti ka van philh cu amin cu ma cu cu ka an saduhthah nei le Pu Jing Cung he khan kan i chawn. Ah hi hi rian tuan cia mi hna nih cu hi saduhthahnak kan nei kan ti. Oh atu CNA CNF nih lungput kan nei mi pakhat a um ve ti si le makha he kan pehtlai khan hma lan he ti kha kan rak ti ralkap phun pawl kha i tong hnik hna si lo cun anmah tuan lio mi he i tong hnik hna si lo zeitin cam saduhthahnak nei si lo cu hnulei in kan ti khawhmi um hnga ti kha ruahnak kan rak nei kan rak dir na tein thil ai lak mi te um ruang khan a dir thai lo ma kha rak um kho sila cu CNA CNF tampi a ṭhopat a rak pek khawh la tiah ti zumnak kan tuah tlawmpal ah khin phaisa zong tam rak ai kam in um cang. Cun a chuak te zong ka thong sawng ah chuak cang. Le khat lei ah a cheukhat nih hmuh thiam lonak ding ruang khan a a ṭha lo an ti le cuti sin a ṭha lo an ti kan ti kho la lo kan hnei ti ve i le kha cawlcanghnak cu kan rak nei duh ngai na tein duh ning in thil a kal kho lo. Tu nai ka chimmi lungthin thian a hau ka timi kha kha bantuk khan kha zong kha ai tel ve ti kha ka van chim duhmi si le kha na duhnak kha si kan lek ma tlamtling te ma CNF a pathumnak te kha van ka ve ne zaangfak tein pathumnak me khun kha a pathumnak question na van timi kha. Pathumnak kha cu kan host nih a phih le let let duh hlah ti si tu hi a bia kan el ngam men lo e. Pahnihnak ka kan Falam pawl ka ka let ta lo sinain a pathumnak pathum question pathum le pahnih ka cu leh pawl ko cang. A pathumnak kha khai ka van rel than maw rel in? Van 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 rel ko. Okay. CNF nih Chin aiawh bak ko tiah na hmu ma? CNF nih hin Chin aiawh bak ko tiah na hmu maw ti? Kai lawm, kai lawm. Ucung na na phih ṭhan kha vun ong ṭhan ta. Kai lawm. Ya. CNF cu a rak um cang na si le si ko ti phun kan nan ka ti lai nain te nihin ni tiang cun kan Chin miphun chung i a chuakmi dothlennak bu ah cun miphun aiawh cem bak si tiin ka pom peng. Cu a si zong a si fawn. Kawl a vei ah zei kan ti la chaklei in thlanglei in khi nitlak lei in nichuah lei tiang kan i tel dih hna i a tlawm a tam ka phun dang a tlawm deuhmi kan um a tam deuhmi myone pawl um miphun pawl um khami an si ah ve a su an a su zong he khat lei ah cun an lungthin ah um peng ve mi si ko e cu te cu ka hei chim duhmi cu a ai awh cem bak mi cu tu tiang ah hi hnu cu ka thei lo tu tiang ah cun CNF tluk in Chinmi ai awh khomi cu bu kan nei lo tin ke ka ruah mi si kai lawm. Siseh, ṭha kan i lawm. Henry kha na hal dingmi a dih ko lai dah ka ti. Uh, uh, Sang Bawipa kan i lawm tuk cung. Vai ah tuzan he na biaruah ngaih a huammi hin tampi. Eh, tuhlan zong ah khan vai ah atu ka vun ti cu kan nazi pawl le vei pawl vun i khah lo ca khan keimah pumpak hmanh nih khan vun chawnh in caan vun in hal hmanh kha keimah nih khan ka vun ngamh deuh lo i khatlei khatlei tun khan kan vun i tong kho ṭhan i na cungah caan siang tein na vun kan pek ca khan kan i lawm tuk timi te kha vun chim kan duh i cun online i comment tuahmi pawl zong kan i lawm tuk. Comment nan tuahmi nan halmi tete zong kha zei lai thil ṭha tampi um ko i a fawinak cu Rungtlang au thawng cu dothlennak a tuah cuahmah mi kan si. Zeiti le dothlennak a tuah cuahmah mi CDF kan ralkap hna caah khan zeitindah thazaang kan pek khawh hna lai i zeitindah mipi sinah dothlen hi a biapi a herh i dothlen hi kan tuah a hau ko timi kha mipi sinah zeitindah zeiti lai knowledge Tikah theihtlei theih theihnak kha thei lomi kan um sual ah tiin khan heh tiah ninga ni zan le zarhpi zan khan aumi cah khan a chim cuka cun cutin an chim i zeitin ti bantuk pawl kha cu atu nai pu kan ming host Pu Fung Hmung nih vun ti bantuk in khan vei ah vun i lehnak le vun halnak kha a herh tuk ah kan ruah lo caah khan ti khan kan vun hal lomi te zong kha vun kan theihthiam le kan vun in nawl hna i cun kan chim lengmang bantukin thil timi cu tamaing cu history cu history kha nih khan a dawi i zeitik hmanh ah thil dik kha cu thil dik lo nih cun a nenh kho hlei lo timi kha cu va theih dih si ko ca khan cheukhat au a huam deuhmi an um lai, au huam deuh lomi an um lai. Tahchunhnak pakhat te ka vun lak duhmi cu CHRO i hotu a simi Pu Bawi Lian Mang khi ke Canada ka rak phak ka tiah ka rak halmi cu CHRO rau ruang ah ramdang kal ding mi zong kan kal kho lo ah cutin khatin ram hnih ah kan hren ah cutin khatin cu bantuk kha bantuk ti bantuk kha nin timi zei ruang nan leh hna lo ee ti bantuk zong ka ti a an theih lomi va leh len zong khan an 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 ruahmi leng kha cu an ruat kho hlei lo leh lengmang kha cu vai ah an an bomi paoh vun leh piak kha cu thil herh a si lem lo ti ka ruah i lehnak zong kan hei tuah lem lomi kha si. Dusa dusa an lungfim te ko lai tiah khan a rak ka ti balmi ka philh kho lo. I caan tampi ah khan mi nih an chimmi paoh kha a si ngai tak ti khi zei lai biapi hlapa lak piak dih zong kha a herh lem rua lo ti kha karlak ah Pu Fung nih a vun chimmi te kha support ta ka vun duh ca khan si. A kan i lawm. U Cung vei ah dal thumnak zong cu tam na ngei rih bia na kenmi kha tampi um rih ko nain keimah nih biahalnak bantukin vun kal ta duak ka duhmi cu tin siseh nangmah naa timh ciami chung kha aa tel kho men ko cang. Na vun chimmi zong kha na vun chim ciami zong kha a vun i tel pah cang ko ti ka ruat i nain specific deuh in vun hal ka duhmi cu dik clear deuh in ti. Nanmah lio dothlennak chim a fawinak chim cu dothlennak cu K88 in khan ka tik lo cu biatak tein kan nih Chinmi nih cun hriam kha kan i tlaih in ti ko e dothlen kha rak thok kha va si ve e atu ah 88 89 hei ti ko seh do hriam tlaih bang dothlennak kan rak i thok nan rak i thok ah zong naa tel cang e atu ah Pe vi ma in a vun kal i atu ah hin Gen Z chan kan ti lai cu pau dothlennak ah hin vun kal si. Pau dothlennak zong cu atu ah kan vun chim theo lengmang bantukin cun a khua kip in kan ti ko lai silole a peng kip in a tlang kip bang in khan vai ah hriam tlaih lo ah a ṭhat ti lo caah hiti a lak i kan thih ding nak chan cun vai ah dothlennak kan ti a hau ko hriam kan i tlaih hau ko tiin khan hriam kha i tlaih cio si. I kha tikah atu hi nanmah chan lio rak thok ka i dothlennak le atu lio dothlennak he nangmah nih zeitindah hmual a ngeih dan le hmual a ngeih lo dan cun atu lio dothlennak hoi hna cu vai ah dothlennak zong hme a si ti lo hi an tha dam tuk hi teh ti bantuk na ruah hei ti bantuk te kha cuai thlainak te kha vun kan tuah piak lo nangmah nih atu tan dothlennak Gen Z dothlennak pau dothlennak in a chuahpimi dothlennak hi cu teinak chung bak ah kan lut cang ko kan lut thluahmah ko i kan tei hrim lai tin na vun ruat maw ti bantuk te kha cuai thlainak vun ngei pa nang nih khan vun kan chim ne kha ka vun sawm ta. Kai lawm. Se tu nai na van hal mi te kha hoi hlan kan nan ka hal ko nam ka phi lo le se ka nan chan lio le tu an ti mi kan ka hal nan ka van phi so ka ngai thiam lo. Se a hlan kan dirhmun hi khat lei cun a a rak i telmi cu kan thinlung dihlak bak in ram le miphun cu kan tlaihchan bak kan duh bak har atu nai kan chimmi ei lo ding lo kan um caan zongah siseh zan khua dei khua kan ṭawn zongah siseh harsatnak zeimaw zeimaw kan ton zongah hihi cu dothlennak ah cu kan ton ding bak si timi te kha cu zakhat ah zakhat bak kan rak nei dih an sinain tu nai i ka van chimmi mipi lei nih khin ṭih thlor in rak kan ṭih kan ti tikah mipi kha sual ka phuan hna si lo khat lei ah Pu Lian Ung i a chim an timi kha si ram le miphun dawtnak taktak khi cu a buru taktak cu harsatnak kan tong hnu lawng hin nationalism timi a chuak kho ti si ti si em le kei chim duhmi cu khakha mipi nih khin a miuta ngai ngai hi khi tlawmpal an theih ko na an i theihter duh lo ruang deuh khin kan rak har bak ko duh ning tukin an rak cawlcang kho bak lo kha Hakha Cawngta puai rawl zong khan biatak tein ṭhut an timh nain mipi nih khatlei ah zeimaw zeimaw thil um le duh ning in thil kal kho lo. Ka hei chim duhmi cu kha kan chan lio khan kei cu ram khi kanmah ram chung ka luhmi um ve lo tikah khua hnih te lawng ka lut ka ti kha le kha kha ka hei chim duhmi cu mipi nih hin ram le miphun cu an daw ko sinain an ngamh lo kan ti dah cu kanmah ṭanh bak kha an ngam bak lo ma khate kha kan dothlen tuahnak ah a liamcia caan ah kan dirhmun kha makhate kha duh ning a kal khawh lonak si le kha zawn ah van chim ka duhmi cu tunai hawi hlan ka van capo van chim kha phaisa khawl phaisa kan khawl cu maw atu Aizawl ka cung cawngsia kanmah ram lei mi cawngsia pawl hi kan hal hna le a kan pemi an um a cheu cu a khi khat lei ah ai thup bak min um kha bantuk um de khat ah atu Lawngtlai khin engineering vei bak siam a min cu ka van chim na lo a office bak ah ka kal hnawh i Ah ka dua office tiang tiang nan hong kan hon hoi cu CNA si nan nan palh deuh ko a ka ti Lawngtlai ah. Da ka hei chim duhmi cu a kan ṭan duh ko nain Mizoram an um hnu zong Mizo cozah nih a kan thei sual ti zong kan phang hoi cu. A kan ṭanmi cu full a full a kan ṭanmi um ko. Sinain a cheu kan nih cun kan ram hna ka tlun nolh sual ah an kan tlaih la ti kha an phang le duh ning in ram le miphun an daw ko nain Tihhunak nih a tei tuk hna kan ti cu cun pahnihnak ah atu nai kan chimmi Amyota yi sehdat kha tlawmpal cu a khongpa deuh ko kan ti lai cu kha ruang khan liamcia caan kan rak tuan lio hin tlawm pe cu zakhat ah 20% nih a kan a kan support deuh cu cu ruangah duhning thil kal khawh lonak si. Atu chan hi atu 88 khan tlawmpal a van mi ka van chimmi ka kha si lo. Atu khuapau dothlennak ahcun a mipi hrimhrim kha kan thinhang tuk cang le meithal ka ka tlai la timi kan lawmh cang hna cu tu cu a hlan lio Bible cu cawng an kal i kan lawmhpi hna phun dawh CNA CN CDF a kal la an timi cu kha kha PDF a kal la an timi kha mipi hrimhrim nih khan chungkhar zong le uan tharnak kan hman cu a hlan ah cu kan nih pawl kha kan chungkhat kha khat voi khat tel palik sakhan ah anmah ralkap sakhan an rak hna cu kha an rak ṭih tuk le an mawh lo. Asinain atu cu mipi hrimhrim nih an huat tuk mipi hrimhrim nih uknak ṭhalo an duh lo tuk ah atu ahcun atu nai ka chim bantukin ram le miphun ca ai pemi cu kan upat hna, kan an cung zongah zumhnak zong kan nei hna timi kha van chim ka duh le cu caah cun an nih chan le kan nih chan cu van le vawlei bak si. Mipi nih an dirkamh tuk hna, mipi nih an ṭanpi hna, kan ṭanpi hna ruangah ralṭha tein um ve le khat lei ah hi dothlennak hi atu nai na van ka halmi a donghnak te kha dothlennak cu news a rel pengmi nan si ko caah kan chim hau lo kan si ko. Sinain kei cu atu tan hi cu hi tining te kan lung a thul lo ahcun chaklei mi an si thlanglei mi kan si, khat lei tlak lei chuah lei kan lung ai thul lo ahcun hi tining te kan kal cun atu 2024 June thla hlan hmanh ah khin thawngpang ai hi la ti khi zumhnak ka nei. Na dothleng mi pawl an lung ai mer som bel cun phun dang maw hi tining tein lungrual tein mipi he kan kal i anmah zong nih lungrual tein kan kal ṭi ko cun dothlennak he keimah hmuh dan ahcun hi hnu thlaruk hlei ah a rau ka zum lem lo ti kha ka ruahnak si. Hi tining kan kal ahcun ti bia maw kal lo ahcun kum nga zong kum hra zong a rau kho mi si maw. Pakhat te ka van chim duh si kai lawm na chim na ka halmi ka pa ka fu ma fu lo ka thei lo. Te fu ko tha ko tha ko vaya a fu ko vaya kan chim bantuk khan hlan chan kha cu atu i Amyota Seidat kan ti le mate atu na vun chim kha khawngpa ngaingai ko. Atu hna cu democracy bantuk khan vaya tham khat bantuk hrawng kum kum nga uak hrawng ti kha vun hman si tikah khan zalonnak kha vun te vun si tikah khan tu kha cu a fawinak chim kan cun lung fah zong kha vun zual in vun chimmi kha vun khen dih ko. I cu karlak cun bawmtu tampi an um i bawm lotu zong um na vun timi zawn te ka vun char ta duh mi cu atu zong Hakha CDF kong zong a si seh cun dothlennak tuah cuahmah lio si tikah hin kan hnulei zong ka chim a cheu hna cu Phetchem kha ṭhawn ah a relmi an um ve rih cu cuka cun ka thawh ti an min um hleng lo. Cuka cun ka thawh ti an min um hleng lo kha an um ve pah rih ṭhiam ko. Khakha thawhburnak lei kong ah ka ti ko lai cu. Atu na vun chimmi pawl kha a rak si tuk ko lai timi te kha a karlak ah vun tanh lawk ka vun duh bia kha si na kan lehmi cung khan kan i lawm ngai a tlamtling. E ka han update ding pakhat te um i ka vun i tan ta lo ko lai maw Pu Fung? Update ding te he a hmai zong ka khap kan khap lo te he a question hal mi zong kan let kan hal piak rih lo e hal piak khan tha ma tha lo ka ti tangka he a thawh peng mi si phone e kan ti pa tu he zeitin dik ka vun hal phot lai u cung tu nih khan le awk a tha le tha lo tu kha vun i ruat te law Kachin ram i ral Kachin ram ah khan training cu nan va kai cu tikah va kai nan va kai lio ah khan dan pek aa huahmi zong kha nanmah CNA ah khan a um in um rua kha kha pawl kong mah kong te kha an kan halmi si ka vun in hal te lai e le awk ṭha na ti na vun leh te lai e ka hin Biak Lian Lunghnam Biak Lian he tlang kan auf tin te vai ah 150 200 ti bantuk a rak thawh pengmi si. a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A dang hi update hi kan vun hmu kho rih lo i ka hen Biak Lian Lungham sinin dollar 100 kan rak hmuh timi te kha lunglawmhnak vun chim. Biak Lian Lungham he tlangval si ti kha Pu Henry nih chim i ka palh si le vun ka ngaithiam ti si. Tlangval si cun nungak nih a rannak in khoika dah timi address kha rak hlet u law rak zuan hnawh calo vei ah pafel bak si. Khua le ram miphun a dawmi cu an fel ko la ti kha keimah pumpak nih ka vun zumh ve ca khan Biak Lian na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika hin a ṭhumi pali te nih kan i lawm tinak ah kan kut kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. E fang nga fang hra zong hi a ṭhahnem bakmi si dothlennak tuah lio cun kuan le zen hmanh hi zeitluk dam man fa kan theih dih ko. Tam tuk va chim cun bia a vun sau lai caah nang bia an vun halmi te cu ka vun in hal ko lai i ralkap bit training nan va kai lio hin CNA lei in te dan phunphai aa huahmi an um ma dik phunphai ma dan pekmi an um rua. Kachin ram nan rak kai lio khan training nan kai lio mak kha a min kha ka vun rel ka vun duh tin duh duh tin khen ti phun ma si mak kha vai lo ah Kachin ram lio khan dan pek aa huahmi sura mak kong te kha zei set dah a si. CNA nangmah na vun kai tan a si maw, nangmah hnu deuh ma si, makha le awk a ṭha maw? Kanmah CNA lei in Kachin ram ah kha bantukin dan pek aa huahmi khan um ca timi te kha biahalnak kha um ca makha le awk a ṭhami si maw si lo cu ka vun theih lo ca khan a um maw um lo, zei bantuk ruang dah si, zei dah si timi te kha chim awk ṭha cun vun kan chim law an ti. Vei ah khat vei ah chim ah a ṭhami a lo nain chim a ṭha lomi um ve. Kan tu lio ah hi hot issue ngai siang le kei cu a miphun ka hei ve lem lo i dan sikan zu le zu lo tukun ka hei ruah. Ka ka pa zong ka sikan zu lo cun hei cun ka pa si ruangah hei ti le hei dong kha neih ding si lem lo ka ti. Ka nu si ruangah ti zong ka neih lem lo anih si ruang ti ka si lem lo. Ralkap nih hin CNA kan ralkap sikan a chiat bak le sikan kan neihmi zu zu ding sorry zu a dingmi khi voi 30 bak tuk siang. Cun an taṭawk zong a sen dih cikcek, a hma a hma dih cikcek khati kan um le kan sikan khi a chiat ngai le sikan chiatmi chung ummi kan si tik khin khat lei ah tuah hlah timi tuah kha cu dan cu pek phung si maw. Le amah ka zawn te hin tlawmpal Vawlam atu nai CNA a chuakmi nih zeihmanh nan tuahmi um maw timi te khan kha he pehpai khan tlawmpal ka van chim pah chih duhmi te um i a chuakmi zeimawzat kan kawm hna i cauk kan chuah a ra lai dingmi kan miphun le kan ram kan fale te chin fapa hna nih hin Chinmi dothlennak hi Chinmi dawtnak hi rak nei te hna seh tiah saduhthahnak he cauk kan chuahmi um. Kanmah phaisa kan chuah le cu cauk kan chuah le kan zuar le a second ah hin tam deuh ve te kan timi si kei chim cu kha kha volume one ah khan ka ṭial mi um. Le ka hin cu hot issue si le tu lio cu van chim lo ah kei cu ka ka duh pah khat lei ah cun phun dang ruah hlah nain amah hi dan an pek mi si voi 30 an tuk hi hnu thil na zeimaw na tuah na si cun na nunnak lak a si lai timi kha amah zong nih biakamnak tuah in dan an pekmi si. A bawi nolh a tuah ruangah khan thihnak a inmi si timi te kha van chim ka duhmi si le hihi cu keimah zong headquarter kan um lio si i khatlei ah case a pakhatnak voi 30 an tuknak he pehtlai khan duty chiah ve mi kan si le biaceihtu cu midang an si ko. Sinain a donghnak ah a keimah ka sual timi kha ai kuan caah khan voi 30 an tukmi si. Cucu hnu ah na thil pakhat zeimaw a si ahcun cucu ti khan bia amah zong aa kam ruang khan thil a van tuah nolh tikah khan kanmah party he pehtlai in kan ralkap he pehtlai khan dan a mawhchiat nolh ruang khan a nunnak an lakmi si cun kanmah a si tinṭan kan dih ni te ah hin kan hawile pahnih an vua le Norman Ceu Tum timi le Tanzaw timi cucu an vua le kanmah upa pawl bia an ceih hna le khakha KIA an chiah tak hna kan tun zong a kan dawi kho ti a kan tunpi kho ti lo anmah khan um bel kan tia cu si KIA an um cu makha te kha dan piak mi te cu cun pakhat te party a hawi hlan cem ah party in an rak chuahmi um an i cu tuk le den le ve ka si party an chuah tik khan lamdang an tlunter diam kha kha um le zu ding mi sa ei mi paoh kha cu hla sa hlah an ti a sak ahcun voi 30 bak an tuk ko hna kan hmai ah. Hi sa hla sak lo bak ding an timi tete zong um ve la mu. Hei chim duh cu kan party kan CNA dan hi a khauh taktak mi si le khai a lonh mi pawl cu kan ka tuk kan huah dih cio ko cu. Dan pek kan huah cio dih. Kan chairman atu lio Pu Zing Cung man ke Pu Thomas nih cei lak a rak tuk ti si cu kei ka um lo. Atu Victoria camp hoi hlan hlung mang le an umnak khan surua kei ka thei lo. Le ka hei chim nu cu kan upa le pawl he a herhnak anmah le anmah zong an tu bak tinak kha ka hei chim duh bia si mu anmah tei kha ka chiahnak kha si lo kan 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 ralkap phunglam le dan hi a khauh taktak mi si ti kha ka van chim duhnak bia si. Siseh, kan i lawm. A tlamtling ngai ko ti ka ruat i atu na vun chim bantuk khan ralkap cu thi ri nun na ri ah a ummi nan si. Rule and regulation zong kha nan ngei hrimhrim fek tein nan hren ti kha na vun langhter ca khan thil kha a hoho si zongah thil kha cu nawlbuar cun buar ning khan thil kha a kal timi te kha fiang tein na vun chim ca kha kan i lawm. E, atu kan vun chim tu kan nih Rungtlang Au Thawng cu Kawlram miphun caah nunnak a thapmi CDF Hakha kan fanau le caah khan fundraise a tuahmi kan si ko fawn ahcun thawngpang kha hika hin nan fanau le an um hi kan bawmh hna hau ti i a aumi kan si ko caah tuzan zong ah khan ngaihchiat chawva hna zong kha a rak lut zein lai a hlei in vun vun thawh ding le vun i zuam ṭhan ding zong ka vun sawm hna i share le like kha cu knowledge tam deuh nan i share khan cun tam deuh nih khan knowledge kha an an ngeih ko lai ti kha va si ko ca khan ma cu te cu kan lakah ka vun tanh lai i uchung biahalnak an in tuahmi tete le biahalnak ka vun in tuahmi tlamtling te na vun ka leh ca khan lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha vun chim ta du David kha a technical kha a vun tlamtlin lo ca khan a vun chuak e hlasa kan nei lo zalong te tu in bia tampi tu i ruah hna seh ti ko ti si ko rua he e cuca cu nang nih bia kha sarem tein i renh tuk zong hau lo sarem tein khan na kan ruah ko lai timi te kha a karlak vun chim ta ka duh. Pu Fung mah vial cu siri ko seh e update ding tete na um sisin ka vun i tanh ve ṭhan te lai. Henry hna zong cu vai seh nangmah tu nih khan vun au ṭhan te law Pu Fung nangmah sinah caan ka vun pek ṭhan. Siseh, biahal bialehnak ṭhaṭha kan vun ngai i kanmah zong kan thi vun lum vun sa ngai. Mipi zong an diriam ti kan vun hmuh hna khan si i Sia Peng kha na vun ngei ti lai maw? Siat cun Chikkhat te te a mic vun on ta chikkhat te vun te Okay, chim aa tim rua. Na vun ngaih si cun nangmah caan kan vun in pek lai i biahal ding maw calo le nangmah lei in siaherhmi hna um cun caan kan vun in pek ta lai i cun hnu ah cun Siseh law kei hi phundang pi si lai. Zeidah hal ka duh ti cun ATI khin lio kha kannih cu tangruk hrawng rak kai lio si mah lio chan zongah khan nannih cu ram le miphun ca nunnak nan rak pek cang. Khua le ram nan rak tlik tak cang. Atu zan caan ah hi bantuk kan i tonmi kaa lawm ngai. Na aw tlau. Atu lio dothlen hi kan ram pumpi ning nawn in si atu khin Hakha in vai tiang Mandalay lam tiang khi CDF nih kaih vialte khi an pain dih Kalaymyo tiang an pain dih. Kanmah CDF le PDF le CNA le le tiin mipi mipi ralkap nih kan ti ko lai mipi ralkap nih an vun pan dih i atu nangmah na hmuh ning bak ah kan ram dothlennak he kan tei hrimhrim ko lai cun zei can dah rau lai timi hrawnghrang khi nanmah nan rak tonmi le atu lio i thil a cangmi ning zoh chih in na ruahnak le na hmuh ning le na saduhthah vun kan ruah kho lo kan i lawm ko hnga ka lawm. Siseh kha kai lawm ve ah Lalpi pa i van halmi kan ai ai lo pa ko rua ka ti sim Atu lio dothlennak hi tu hawi hlan kan chim Lalpi pa zong nih chim ko kha mino tete hi an lung a fak tuk i a celh bak an celh lo i hi hna ruang bak an nu le pa zong kan celh lo cio i atu dothlennak zong biatak tein a ṭhawnnak cu kan fa kan nau le nih an thinlung dihlak bakin hi uknak ṭha lo timi kha an pom khawh cang caah khakha nu le pa zong nih kan zulh khawhmi hna si i le tutan dothlennak atu nai na chim bantukin kenkip nih kah le do le vei si tikah ralkap cu a lu cu lin ko la ti kha zakhat ah zumh ka nei zumhnak ka nei cun an chim lengmang ko midang zong nih vanlawng in ral tuk in teinak cu an hmu lem lo taktak ahcun maw le vanlawng cu a kan kah lai mithi le inn le lo cu tampi ai rawk lai nain khi khi pennak an hmu kho lei hrimhrim lo le kei chim duhmi cu hi ti ground floor ground vei i a biapi mi kha si i atu ah zong ka chim ti lai timi si atu Hakha CDF hi Rungtlang kahnak ding cun a biapi cem bak na si. Kha bantuk khan midang dang zong kha ke in van an lu khawh i kha khan te kha ṭha tein an ting khawh tikah khan cun kha teinak taktak cu si i le vanlawng cun bom a thlak a kal zeihmanh a um lo kha kha ka Chin ram kan um lio ah an ti tawnmi cu headquarter atu vanlawng ra la kah khawh si men ti khi an chim vanlawng cu exercise vanlawng rat rat lo kha an buai lo ni cu a thawng kan thei paoh in ramtang kan lut la le inn ah a vei la le inn a thar kan sak than an ti top ko kha khan le ka hei chim duhmi cu khi khi vanlawng khi mipi a cheukhat nih a vanlawng a kan ti piang la kan tei la lo timi a lungdong mi ten tampi kho men sinain kei cu ka chim duhmi cu lungdong ning so vanlawng ngai ngai cun nih mi ong hlan in teinak an hmu la lo a tang i PDF an si a CDF an si a kak kip phun kip nih vawlei lei bak an phut ni nih hin teinak hi a biapi deuh mi si le tu nai hawi hlan zong ah lalpi pa a hal te zong ah hitining tein chaklei thlanglei nichuah nitlak lei nih hitining tein cun amah me pian kan ti la cu hitining te lungrual tein lungdong lo tein kan kal a si hin cun 2024 June thla tiang hmanh a phan na lo a daih kho ti dah lo ti khe kei ka zumh khat lei khat lei ah an hriamnam tam tuk an lak cang i a ol ti lo mi si khat lei ah vanlawng cu ai ai hro ciarnak cu si peng lai nain vanlawng bom zong an nei cawk la lo cu tak ahcun kai chim duhmi cu Pathian nih a kan umpi mipi nih hitin lungdong lo te kan um anmah hriamnam kai pawl zong nih lungdong lo te hitin tein an mei an an nam peng ko ahcun mi ong hlan ca ra tuan ko la ti ka kei ka zumh mi si. Ai lawm. As ma na duh mi si lo na. Henry na aw aung ko na aw aung ko. Okay, siseh kan i lawm tuk hringhran na chimmi. Atu cu ka zawn hin tuzan kan caan tlaitu Pu Fung sinah a dongh tiang caan kan pek la lawm ah vial kha si rih seh ka cu tampi ka lawm. Okay. Ai lawm ve okay. Si se sia peng ka lawm. A dongh tiang lo cu kala ka sa rit tuk lai e kan i cheu rih hna lai tlawmpal tal cu. I tuzan zong ah naa tel lai lo tiah kaa tel kho lo tiah official tein na hawile sin ah ca na rak ṭial i upatnak zong kan in pek. Amah balte keimah tel lo cun a tlamtling doh men lai lo tiah na caan na vun tenh ṭhan i cu si lo le na khual pawl mah an vanlawng mah delay ma thei lah tu lio hi delay a tam ngai. Airport hna in man nang lawng na rak kir ṭhan thei hlah mu lo capo ah kan i lawm ti kha vun chim kan vun duhmi si. I tlawmpal te press vun la ta ve selaw kawi cung kha ti hna zong vun ding pah ko zalong tein na duh le coffee hna zong din phun kha a poi lem lo mi zei kan rel hna si loin bia chim tim hi a fawi lo tlawmpal minute 5 kan chim cun dangcar a hmang mi hna cu kan dang khi a kan phih i ti khi vun din tak a hauh tik caan zong khi a tampi i nangmah zong zalong te khan caan hman khawh si ko na duh le tilum zong tikik zong din khawh pah si ko cun mipi zong nih hi bantuk kan cawl kan cangh timi hi zei kan in rel hna a si loin zei kan ti lai Kawlram nuncan i zoh ahcun zei rel lo khi lo i ram thumnak zong kan phan cang i democracy kan ti cun zalong tein mi kan in zei rel hna lo sin democracy zong khi hman thiam ding ah kan vun cawng pah ve kan nih rungtla au thawng zong hi kan thiam lo buin mu i khatte zong kha kan cawng pah hna lai annih hi zei kan ti lai ti din pah hmang hei ti bantuk coffee na din hmang pah timi khi zei kan in rel hna si bak lo. Star kan tho zong si lo. Coffee hrai kha cu ho paoh nih din khawh dih si star kan tho zong si lo. I ama balte hruk ei ning kan hman lo hin cun aho kan si poah rak kan si u rak kan ti u nan thil hruk ning na kan upat lo ti si ah khan cun khakhat cu tuzaan i kan tlangau kan hawile zong nih an pom cio lai ti zumhnak ka ngei. Keimah zong tuan do hi ti ning in ṭhu ding ka si lo i ka hin lalpi pa ka vun hmuh bak khan e ya mi hi dantat pe ka ho cang lai hi mipi nih pei a kan ti cang lai ka ti ka va tli i ka ngaihchun te lai khawt te ka bak i hruk colh ve i a zawn zong hin sia peng zong siseh sut he zei nan si ko an kan sip hna cu kan mah nakin na samat deuh necktie he zei he si na rian na upat tinak lang na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun mipi zong atu tiang tha kan petu nan cungah kan i lawm. Amah balte pakhat chim lo awk a ṭha lomi cu pengtlang issue a vun ti bak ah khin kan view khi kai tawn i tuzan ah pengtlang kong ceih kan i tim lo. Kan i tim bikmi a pakhatnak bik cu dothlennak i a tuahmi hna CDF kan ralkap hna caah zeidah bawmhnak kan hmuh khawh lai i Cu lawng si loin kan dothlennak caah experience a ngei ciami kan u le kan nau le hna sinin zei bantuk dah dothlennak caah san a tlaimi bia le hla kan lak khawh lai timi tu hi Rutlang au thawng i kan i timh bikmi si. Zei kan ti lai independent in media tangka zei kan ti lai tangka lut ding in view a kawlmi zong kan si lo. Hi kanmah chungah hin atu tiang ah kan view a ṭhat deuh si ahcun tangka ngah ding in tuah khawh si ko. YouTube na maw tuah tuah dih khawh si ko kan theih ve ko. Natin kan tuah lonak a ruang cu makha kha kan i timhmi si lo. Kan i timhmi taktak cu dothlennak a maru taktak mipi nih kan theih khawh nakhnga ding ca le kan ralkap hna le kan mipi hna thazaang zeitindah kan i pek khawh lai timi tu kha kan i timhmi si caah khan pengtlang issue kha cu tanai zong ah amah nih leh awk a ṭha lomi cu kan let hna lo tiah dengteo te a chim ko a chim ding aa tlak ko timi cu a chim ve ko i a chimmi a tlin lo zong ah rak i lungsak ko u khakhat cu kanmah zong nih chim hrim tinak nawl kan ngei lo amah nawl si kan i lawm kan caan zong cu a vun sau pah ve natein caan tampi kan ngei rih atu hi pahra le zeimaw lawng si ka hin kawi cung hen cun ni lei cun nazi pathum hrawng aa dang i khua mui rih men lai lo a mui ka hrawng ma sing ha a zei paoh salon na caan cun na kan pek vek vek ko ah kan kal ko lai i tha bikin mipi zong nih kan chim kan palmi suang ruangah i chuah tak si loin thazaang tu kan pe u law Cun ka vun chap rih ko lai, leiba cawh bantukin zei leiba dah kan in bat ti zong na kan ti men lai. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah kan chim lengmang mi a tlawm a tam kan ti lo. Atu ah Vauruang nih tlang an au, Chinland Global Chinland Club nih tlang an au, Zophei an au, Senthang an au, an au i an kawlmi cu anmah pumpak ca an kawlmi pakhat hmanh um lo i anmah le an peng an tlang le an ralkap le dothlennak a tuahmi mipi kan ralkap hna caah a kawlmi lawng te an si aa khat dih. Cucaah cun tuzan ah hin view chungah tamnak sawsawh i rak zoh si loin ṭhahnem santlai si lai maw timi in kutsamh ṭhan ding zong kan in sawm hna. Cun ka hin kan rianṭuanṭi hawi Lalpipa nih update rak tuah bantukin Biak Lian Lunghnam kha cu na hmai tu khi kanmah tu nih kan in khap ti lo. A zan fatin view kan tlawm kan tam ah siseh, kan chim kan relmi a ṭhat pek ṭhat lo pek ah siseh, dong lo cat lo tein na kan dirkamh i Rungtlang au thawng na dirkamh cu dothlennak a tuahmi mipi ralkap na dirkamhmi timi kha naa fian tuk caah amah hi kan chim lengmang susi a tuahmi si i amah hi tlangval si ko pafel te si cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa zong nih a herh a rem a ti si cun a rauh hlan hrim ah nupi ṭha te nupi fel te muidawh te zong a pek hrim lai te zumhnak kan ngei. Cu vial cu chimhui kan vun phulh khawhmi si selaw atu cu question ah ka vun lut ṭhan colh ve lai i Siapeng nih a donghnak tiang a ka pek ko caah khan a donghnak tiang selaw zong tam deuh khan ka vun lak ko lai i karlak tete herh si le ca zong khan vun i kua ṭhan te hna usih law. Um, thleidannak um lo i a herh bik tiah a vui khatnak na vun chimmi khan a si rua ti ka ruah. Ka vun i palh sual ma tuah. Thleidannak um lo ding hi cu chim ding khi um lo. A herh bakmi a si. Um, tahchunhnak te zong tlawmpal cu na vun chim na tein a chungah na vun lut te lai ti ka ruah na tein na vun lut ṭhan lo i a pian te tiang lawng na vun kalpi mah chung khan vun kan luhpi awk a ṭhat cun vun kan luhpi ṭhan law nangmah nih zei bantuk dah a van hur sual lai ma sual lai lo tu kha cun nangmah nih na theih ko caah kanmah nih cutiang cu chim tinak nawl kan ngei lo i nangmah nih atu ka question te kha a ngeih zia rak ka thiam piak law na ṭuan chungah hi thleidannak hi mipi caah na ton bakmi mu atu Min Aung Hlaing khi cu kan hmuhmi si i tahchunhnak ah kan va lak a va si i nangmah bak mi na tonnak chungin thleidannak nih zeitluk tiang dah rawhralnak tiang a phakmi pakhat te nangmah na tonmi chungin siseh cun na theihmi chung ca na rel chungmi zong siseh a point ṭha taktak tein na kan chimh khawh ahcun kan i lawm ko hnga timi kha kawi cung kha question kan van tuah duh ma te cu vun kan let ta law. Siseh kai lawm. Si hoi hla khan point palinak ah ka chim ka thei. Si keimah ka hmuhmi te si tu ruangah khan ka van tarlangnak si hmuh lomi ka cu carel kan cun ho paoh nih nan rel cio ve ko lai nain khatlei ah atu nai ka chim duh cemmi cu kanmah keimah zong nih ka ton ve bakmi si tikah kanmah ralkap chung khin Kawl i kan chim la maw khi ti tu music muai thiam kan ti la cu yuya thiam mi khe khet um le khi khi yuya thiam mi khi cu usan pek tuk hna an va thiam an thiam lo zongah maw zei ma zei ma ka tampi um le kha bantuk a si ve lo mi kha a zei tuah a theih ko zong khan hman mi a um lo le ka chim duhmi cu kha bantuk thleidannak te kha anmah nih an dawt deuhmi anmah nih an vei deuhmi te an um tikah khin atu a liam cia caan ah khan a cheukhat cu kha ruang khan a chuak min um len. Makhate kha keimah nih ka tonmi zong um cun anmah nih an ka chimmi zong um. Le ka hei chim duhmi cu khi bantuk lungput te khi dothlennak tu ahcun khatlei ah amah zong a nunnak a thap ve kei zong ka thap ve zei ruang dah ani usa pek ani kei vial a ka pek lo ti kha challenge nak a ra cang. Khakha tikah khan kha ruang khan dothlennak chungah hin hruaitu hrim nih cun ṭatta cung hrim ah kan thleidannak a neih lo bak hau. A cheukhat tampi khi khi an hngalh lo i an lungfah tikah cun a cheukhat cu anmah ralbawi lila an kah hna ti si. Mah khan tuk lungput kha khan dei dothlennak don khan tu taktak si. Cucaah cun kan hawi le a cheukhat nih kha lungput te kha a nei mi an rak um cu. Khakha ruang khan a cheukhat tampi nih dothlennak tuah hmanh kha huam ti lo nak kha a chuahpi bak mi si. Le cu te cu ka van chim duh mi si le a puan lau tuk ṭhiamṭhiam lai na na lu ning cu si lo nain khate khate ka van chim ko. Siseh, na vun khen ngai ko. Biacah hna bantuk khin siseh ti kha ka vun duh ngaimi kha si. Hei chim duhmi cu khatu kha kan hei pe ti lai lo i keimah nih ka hei duhnak ahcun nangmah na bia tu kha charchan in fim cuh thiam cuh si loin kha bantuk dothlennak nih khan tampi lai a rel caah tampi an hnursual caah tu i ral do cuahmah mi mipi kan ralkap hna nih hi bantuk nan hman lo ding si ti zong ke raltha tein rak kan chim piak te ko. Next question pawl zong kha bantuk te kar um te lai timi kha mu kha bantuk te khan mipi lei sinah tu tan in nan tuan lo si zongah nan mah le nan caan te nan tuan ko caah khan tahchunnak ah cheukhat hna cu an i theih zongah phundang a ruat lem hna la seh an va ruah zongah khan a hmaanmi si ko ti khan ka ruah i an ṭuan i an taksa bak a dam ko zeihmanh khondennak zong a um bak loin ramkhel lei bantuk dothlennak in ramkhel lei na ah an vun i thleng i cun silole chungkhar ruang le ramthumnak kal duh ruangah a petmi hi an um pah len keimah zong nih ka theihmi na pahnih thum an um i kha bantuk pawl kha ka vun chim duhmi cu si i tuten ah nang cu nan na hliamhma ruangah a ing bakmi na si nangmah bantuk pakhat keimah ka u bantuk ka ruahmi atu ka hin lalpi pa te khua utawa ummi sute sumin hei ti bantuk mu kha bantuk te kha an cu hma a pumi aa khawng dengmi an si tikah tuan awk ding a har deuhmi an si cheukhat hna cu an pumtling ko ngandam ko sinatein a kaltakmi khan rak um ve ṭhiam natein mawhchiat awk kha cu ṭha lo sihmanhseh thisen hmang bakin biakamnak tuah i dothlennak an si tikah zei kan ti lai dothlennak chung kaa tel lai timi bantuk khi a rak um tawn. Cun Kawl ralkap zong ah khin a um tawnmi cu kum hra contract kha tuah seh. Kum hra a tlin hlan hna zong in a kiarmi an tampi cio ve a ruang ruangah kha bantuk ka tahchunhnak ah ka vun chim duhmi si. Nang cu tuzan ah ralṭha tein na vun kan chimpiak cun atu kan in hal dingmi question zongah hleng ko hleng ko do te khin vun kan chimpiak lo hmual ngei nawn te khin na chimmi a ṭha dih. Mah te kha pehpar ah pakhat te vun tat ka duh i siseh a hrut nih a fim chim ti bang sawmmi tu keimah tu nih tam deuh comment ka pek sual nak cung zong um si cun rak ka ngaithiam lo nang mipi zong nih ka ngaithiam lo atu cu nangmah i tuzan i na rak i kenmi chung i kan khen lomi chim naa timhmi a um lai tiah zumhnak kan ngei. Cucaah cun nangmah na rak i kenmi chungin halnak biahalnak sari loin na rak i kenmi chungin chimnak caan kan vun in pek ṭhan lai i cu hnu tu ahcun biahalnak le a herh ningin kan caan pe ṭhan khawh kan i sawm te lai. Kha cun kawi cung nangmah na rak i kenmi chungin kan in hal lomi chungin bia chim dingin kan vun in sawm ṭhan. Siseh kai lawm. Kaya kai timhmi hlan deuh kha van kal ta duhmi te um i ka rak ka theithiam lo. Si kei hi tunai ah ka chim bantuk khan ha le rung kum ruang hin champhai kam zong ka chia cun hmuh Delhi zong ka um ah hin anmah zong nih tawan khan an ka chia i cun atu ramdang Canada ka kal lai tiang zong hi khatlei ah party a ṭha te ka chim hna i na kal khawhnak paoh kal tiah hnatlaknak te a rami ka si le CNA CNF khi a thli a zaami ka si lo kei cu upa pawl ṭha tein Delhi kal lai zong ka chim hna hnatlaknak tein Delhi ka kal cun ka ka hon lai zong ah ṭha tein trin ka thawngpang ka than lai anmah hnatlaknak te kal ti te kha a cheukhat nih khin ralzaam sawsawh khan ka rel a si lem lo mi kha ka van chim duh ta nak ka van chim ta duh mi si le hi ka zawn ah keimah kai kenmi tein tlangkawm pa an chim ka duhmi um le bawi hlan ah ka chim bantuk khan kan miphun nih hin miphun dang nak hmanh in a let hnih in dothlenak tuah kan herh e ti ka van chimmi kha a um cang i kha par ah khan van peh ka duhmi cu zeidah a si a tlangkawmnak lei ah ka van duhmi tuhmi cu mipi hi kan lung a sau ko seh lung dong hlah seh ti zong cu mi kip nih chim cio seh sinain kha zawn te ah keimah hmuhtonmi te van chim ka duhmi cu zeidah a si ti cun Kachin ram kan um lio hin ral kap kan si tikah khualtlawn a hauhmi tete um ve tikah kan tlawnnak ah hin ka uar ngaimi cu Kachin mipi khi zeidah a si ti cun kanmah dothlennak zong nih i cawn a phu ngai ti ka ruahmi a um. Minung pakhat nih riahcaw kan i kenmi hi nikhat ni hnih hlei ta khi kan i ken kho lo. Cucu kan kan meithal he kan zei he vei si tik khin cun facang khi cu ni hnih khat ta ta hlei khi kan kan i ken kho lo. Le kan riahcaw a dih bak khin cun lam le lam lo khi a kan kalpi le rawl ruk an chiah. Rawl ruk an chiah le kha khan facang an chiah, cite an chiah, inchumung an chiah, ngapi an chiah, ngacho pawl an chiah. Le kha kha lak i kha khan khualtlawn te a si. Kan van kal le tlawmpal ah a dih cun kha kha an thuhmi mipi nih an rak chiah piak dih hna. Re ti bak an kau lian taktak in an ve le facang he atu nai ka chim pawl kha mipi nih ready bak in an kalnak an phannak i an riahcaw dih poah lak khawh ding an chiah piak hna. Le hi te hi cu kan miphun zong kan cawnpiak kan lungthin ah kan neih bak hau. Le kan tu kan ramtang kan hawi le rianṭuanmi kan upatmi hna nunnak thap rianṭuanmi hna an kalnak poah an herhmi ei le din kha a zei hmangka hmun poah ah ready in kan chiahpiak khawh hna hi a biapi ngai in ka chiahmi si. Le cucu mipi nih kan tipiak hna cun kan pawkim lawng dawh rian thil hi tuah kan huam mi cu kan rawlṭam cun zeihmanh a tuah duhnak lungput zong nei um lo te mu. Cucaah cun Kachin i kan um chung i kan hmuhtonmi te cun kanmah Chin mipi zong nih hin kan ral kap pawl hna hi rawlṭam in chia bak hrimhrim hna an phanhnak poah khim tein um khawhnak hnga ding hi ka Kachin pawl an cawlcangh te kha zohchunhnak i zohchun ve hna ti te kha van chim ka duh. Le cun pahnihnak ah ka lei an kong kha nan si lo. Kan dothlennak ah hin atu nai ka chim hmasa bantukin kan miphun kong hi tlawmpal te a ko nih nan theihmi kan theihmi si ko nain khat le ah van chim ṭhan ka duhmi cu NH Thailand hi voi thum kan party nih an ka thlah i voi thum ka kal ve. Pakhat cu kah kahdaihnak he pehtlai kong in ceasefire kahdaihnak peace ve ca ding ah an ti conflict resolution ah seminar an rak kan kaiter mi kan kawlkhat si cun atu NHCC kan rak kai cun a kawlkhat ka cu computer training a kai ding an rak ka thlah. NHCC ah ka rak kal lio hin tlangtung hriamnam tlai ABS te an si Kawl pawl an si hruaitu tampi na tel ve le kha in kha lio ah zeidah ka chim ti cun kanmah Chin ram i education kan fimnak kan thiamnak kan siang zeizat si mura tan zong zeizat si ale tan zong zeizat si a thet tan zong zeizat kan nei university kan nei man nei lo saya te zeizat si ti pawl kha tha tein data kai tu kai tu cucun health he pehtlai in sizung zeizat kan neih sayama zeizat si khuate sayama puan an nei ma nei lo khatiang vialte kha a di thian ka kal hlan ah tha tein sa USA tan ka suh song i cucu amah Chiang Mai ah seminar kan nei i cucu ka van dir i keimah caan a chuak i kan Chin ram i kan fimnak siseh kan ngandamnak kong pehtlai kha tha te ka van chim tikah cun hruaitu pawl kha ar kan ra an ka zoh le kha khan kan dih le ka kut zong ah ka tlai men tam ngai ah na ti na ti me tha an ti le cun Dr. Cynthia Mong timi kan thei da ka ti min thang bak mi ke ke KNU le cumam atu meso ah rak um atu clinic atu mi ka kha kan rak leng i pakhat a ti mi cu ah nihin ni na va chimmi kha nan ram hi hi rum ro mo education le pingia ji le chiama ji hin hi tum ro mo a sin tan aniam ko ti kha ka ti a sabak ko hi hi sawi satan tha tein kan that kan tuah mi si ka ti a na tha chia hlah kan ram a that ter cun hawi hlan ah usa pe ah Chin hi tuah hau ti nak ko cu ti kan hei le kei chim duh cu hi tluk bak in kan dirhmun ka chia in a kan tuah mi cu kan nih cu hawi nak hmanh a let hin dothlennak kan tuah hau ko e ka timi kha si. Cucaah nihin ni ah atu nai kan chimmi biapang kawm pah in van chim ka duhmi cu zeidah a si ti cun dothlennak kan tuah hin hawi hlan ah lungpi zong a rilh lo nak ding caah Hungtakep nih a kilhkamh bantukin atu kan miphun dothlennak hi hi CNA kan si ah siseh CDF kan si ah siseh hmunkhat tein i kilhkamh cio hna si law mipi zong nih atu nai kan chim bantuk KIA an tuahmi tete zong hi van a cawn hna sih cawn awk a ṭhami tete cun khat lei ah lungdong lo te mipi nih hin aho e nangmah AT si lo in kan kan dirkamh hna cun tampi kan dothlennak ralkap pawl zong an tha nuam lai i an hlawh zong tling la ti zong ka van chim ka duh i tu nai hawi hlan ah ka chim pah ti la ka ti ka van ti bantukin atu Hakha CDF hi nan biapi taktak in ka ruah mi si te ruang ti cun atu Rungtlang kan teng la an ti cun CNA zong nih siseh khoi ka Tapong su kan ti la cu kha kha Chin tapong su pawl nih kan ting la ti hna selaw a hmunhma a ne ya tha te a hal ko nih CD Hakha CDF nan si an chim tawn mi nan theih ko la ral thiam pawl an chimi zei dah si ti cun ne me chuan cin hmu a biapi cem an timi si le Thantlang pa le Zophei pa le Mindat lei pa nak cun Hakha Rungtlang ting ning nih CDF i Hakha CDF kha a biapi deuh cem nan si. A biapi cem hmunhma theimi ne ya a cuan cimi nan si tikah le kei chim nu cu nan lungdong hlah u kal u tuan hna si mipi zong nih lungdong hlah usih tuan hna usih atu nai kan chim bantuk kan kan dothlennak hi hi ti ning tein kan lung a kal a si ahcun hmanh thathu lo te kan kal a si ahcun dothlennak hi kan hmaika te ah teinak a um ko ti hi kan lung chung um cio si law haisa thawh zong hi ani a ka thawh ka thawh lo in ti kha si lo in ka caan hi ai ton cuan tha si ti khan a ti kho mi cu tam deuh ti po mirum zong nih misi fa zong nih kan ti khawh tawk cio tein kan chuah si cun kan miphun dothlennak hi a vawi hnihnak independent kan kan khel mi hi kan hlawhtling ko la ti hi a zumh mi kan miphun zong nih hlawknak kan hmu ko la cucaah cun an ni e kei e ti kha hohmanh i ti loin kan ti khawh tiak cio in kal ṭi hna law kan miphun nih ni ni khat ahcun ni a ceu dawh a tlan caan an ko la ti te kha van chim kan duhmi si le. atu zan bantuk le bantuk in Rungtlang au awk thawng hna nih nan ka sawmmi cung nanmah tu nan hmai kan khap lo ngai hna khat ve ah kai chim rel le vei zong kai har ngai ve le sihmanhsehlaw pakhat le pakhat i theihthiam bu tein lungthar tein nan ka ṭhut ah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei an rak kan zohtu kan mipi hna nan cung zongah upatnak tampi kan nei nan cung zong kaa lawm ti te kha van chim ka duh kan palh sualmi le kan chim sualmi kan rel sualmi um sual cun ruah zia tu rak kan thiam piak law kha ngaihthiamnak zong kan hal hna ti kha van chim ka duhmi si kai lawm ngai. Siseh, kawi cung kan i lawm tuk. Nang nih thachia ngai le mithmai khap lo ngai na chim i tuzan hi na men bak lo. Na zum a tam, ka hin zum view a tam. 200 leng hna tiang kan vun phan i mah balte an duhmi cu Falam le Hakha kong deuh kha vun kal seh ti kha an duh na tein kanmah zong nih khan kan kalpi mi si lo i atu tiang a kan ṭhutpi mi tu hi a qualify bak mi bak nan si. Nanmah nan question kan kalpi lo zongah hi cu a herh lo hi ta kan ule nih hi cu ṭha deuh le lo ti an ruah caah tiah kan in hlot kan in hnor piak mi hna zong kha thinhung lo tein a kan zohtu tu tiang hi dothlennak a dirhkammi, Rungtlang a dirhkammi, cun ka hin kan sawmmi hna paoh a dirhkammi, a dawmi nan si timi zong kha kanmah nih kan vun chim khawhmi si selaw kan i lawm tak hi si. A donghnak lei kan vun kal ko lai i tuzan hi tampi na chim, biachim zong na thiam, ka holh hak na ti sawh i si. Ui dang ah tu tlurang kal cun 11 kan tling i 11 hi kan over tawn. A si khawh ahcun pa 11 ah hin lim khawh i zuam seh. Amah balte kan biachim ning nih a fuh ko si ahcun ti limited kha limit kha um lem lo. Tuzan ah hin on ṭham tein na kan kalpi ko. A nuam taktak ti kha vun chim ka duh i tu cu Lalpi pa kha chim ding na ngei lai maw? Le update ding maw? Dangdang hna na ngei im lai ma? Update ding he kan kan tuzan he kan nei lo vaya million pathum pali hna zong rak lut cang silo theih khawh si lo e. Bank bank khong a tlai tu nih an rak update lo khan cun kan nih kha cu vun update awk tha lo tiah khan tuzan a kan zohmi pawl nan cungah lawmhnak tampi an ngei. Tik te khala cun uchung rim kha sangbawipa kha na cung lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah caan rem a um a si si ahcun ṭhut zong kan ṭhutpi ṭhan te lai i atu he vei ah pathama paing bantuin kalpi usila tikah herh cun duty ah paing khan herh cun a herh deuhmi tete zong kha vun char khawh ṭhan zong kan zuam te lai i caan na rak kan pekmi hrimhrim hi kan nih Rungtlang au thawng ca cu a sunglawi tuk i kan i lawm tuk timi te tu kha kei ka vun chim khawhmi sila tu nai Hakha CDF hi zeitin na ruah tiah ka vun in hal te lai ka ti na vun chim dih hui fawn cang e Hakha CDF nan biapi timi nak zong kha na vun chim i a donghnak cun capital city cu kan chim lengmang bantukin Chinram khi dothlennak a dih cang kan vun ti teinak kan hmuh ti cun Rungtlang khi Chinram i khualipi simi Hakha pi khi valak lawnglawng khin kan i lim ti awk khi a ṭhami khi a si caah khan tuna na vun chimmi te biapi tuk nan si na timi zawn khan kan i lawm i Hakha mipi zong nih siah cun khualipi a dawmi paohpaoh nih Hakha CDF cu he tiah ngaihchiat chawva le thlacamnak le nan ti khawh tawk nak lam cio in khan ṭan lak khawh cio vun i zuam hram ko law timi te kha kei nih ka vun i tanh khawhmi lawmhnak bia vun chim pa ma cu te cu vun siselaw Pu Fung ka lawm. Siseh Lalpi pa kan i lawm tuk. E caan zong kan vun ngeih paoh ca ko khan nangmah zong caan na kan pek vek cu kei zong hi biachim ding tete tlawmpal ka vun ngei ve i na caan zong na vun kan pek rih lai na kha minute 10 20 hrawng. I nangmah zong kha phundang ruat loin tihin live chungah i chim ko si law. Na mui kan vun zong kha a no tukmi kan vun ruah i na sianginn kai kong na vun chim ah khan aa ṭhi ding hrawng khi kan vun lo pa hra sual ka nau kan ti sual mi hna zong um sual si le phundang pin ka pal sual si le kei hi 69 a chuakmi ka si ṭhi zong kan i ṭhi kho men a nau zong na ka nau kho men 69 a chuakmi ka si khan vun i theithiam ti zong kha vun chim ka duh i biadang ti ah si kan caan zong vun kal pa i ka hin kawi cung sinah cun lawmhnak bia ka hin lalpi pa nih a vun chim cang ko caah khan mipi sinah lawmhnak bia vun chim ta ka vun chim hlan te ah Tuzaan i kan theihmi chungin zong in aa tel kho men. Cun kanmah nih kan experience a ngeihmi nih tulio boruak kan vun chawnh khawhmi siseh, kan cawl kan cangh ning tete siseh, tlawmpal vun chim kan vun ngei lai i kannih hi a donghnak lei ah thla cam ding kan si tawn i kawi cung tu nih khan tuzaan a kharnak thlacam ding tu khan ready tein rak vun kan timhtuah piak law ti zong kha vun nawl cia khan vun duh i um tunai a bia chimmi pakhat ah vun char colh ko ning law Hakha a biapi timi kha amah nih a hmuh ning a si i a dik lai ti zongah ka ruah ve. Cucu keimah Hakha ka si ruangah si loin tahchunhnak ah atu a rawk cia cangmi ahopaoh nih kan ui bikmi kan lung a nuamh lo bikmi kan ngaihchiat bikmi Thantlang khi kan capital siseh law a biapi bik ah kan chiah ve ṭhiamṭhiam lai. Khakha dothlennak a tuahmi le hriamtlai hna nih kan ruah khawhmi cu si. Cucaah atu ah khan Hakha khi a biapi bik kan tinak a si lem lo. Hakha khi atu lio dirhmun cun a pakhatnak bik ah a herh timi tu kha vun chim duhmi a si rua tiah ka ruah i tuzaan caan ah mipi pengtlang kip in a kan zohmi nan rak um ko lai. Khakha kan chim duhmi kha Hakha kha credit kan i pek duhnak a sullam pakhat hmanh um lo. Mah ruangah tuan do i question a ummi pengtlang kong kan chim duh lonak a ruang cu khakha si. Kan chim zongah view lawng a kai sawsawh lai i tuzaan i kan i timh bikmi kan kal hnikmi zong kha lam a tluang lem lai lo. Cun a theipar zong kha zeipipa kan zum lai kan zun lem lai lo ti kha kei ka vun hmuh ning si caah khan khakha biahalnak te zong kha kan rak phi i keimah nih phithla hmenh ning law tuzaan i kan khuallian kawi cung zong nih khan a chim lai lo ti kha a bia ka zoh tikah ka rak tlaih khawh ve i amah zong nih a chim hlei lai lo timi kha fiang. Cucaah pengtlang kong kan buai peng le hi hi le hi le kong kan ti um, a liam ciami tunai question te zong um ko kha. Zei ruang ah dah Falam hi an rak chuah i zeitin dah ti pawl no than kap lei pawl kha an sawh duh rua ti ka ruah. No than kap kong kan chim ruang ah khan zeihmanh thil ṭha chuak lai lo, chim zong hau ti lo. Kha nih khan dothlennak kha zeihmanh tha zong a pe lai lo. Kan i suk chinnak hi tu khi a si lai. Cucaah cun a liam ciami santlai lomi hi tuzaan caan ah aho paoh kan si ah philh khawh i zuam hna usih ti kha kei zong nih fak deuh in vun chim ka duhmi si. Tu lio i kan dothlennak caah a ṭha dingmi bia tu hi le hla tu le kan tuah dingmi tu hi kan tuah dingmi si. Cu chung te pakhat zeidah kan tuah dingmi si ti si ahcun tuzaan caan ah tlang kan aumi kan chim lengmang. Zei leiba dah kan in bat hna tiah na kan ti lai. Sihmanhseh dothlennak cu mipi tel loin a ngah lo caah mipi cu zei lei in dah an i tel lai? Ka hin kan kan special guest nih chim cang kha. KIA ram ah an um lio ah Kachin ram ah an kalnak paoh ah rasen um dih. An rasen zarhkhat zarhhnih tiang hi cu rit tuk in phorh si. Zei bantuk rasen va si pek ah zarhhnih leng in phorh awk tha lo. Meithal kuan zahnih zathum i bei si. Lepi bung ah tel lai. Cucun an thil thlen awk zun khat zun hnih na tel lai. Cun an keden hmanh khi ruah sur caan ahcun cuai hnih hrawng a tlai i ke hmanh khi cawi awk a har takmi si. Cucaah cun mipi nih nan i tel ding kan i tel dingmi cu thopu lei supply lei kha si ko. Cucaah cun supply cu khuazei in dah rat tangka na rami kha si. Cucaah kan mipi hna nih kan herh bikmi kan tuah dingmi a herh bakmi cu tangka kha si. Ya leiba cawn na kan cawh peng kan in cawh hna lo ram le miphun caah kan aumi si. Na pek duh le pek duh lo cu nangmah nawl si. Sihmanhseh pek tu cu a herh bakmi si. Mipi lo le tangka lo in kan ralkap hna nih ral an do kho lai lo timi cu a fiang bakmi si. Teinak zong kan hmu kho lai lo. Kha a fiangmi si. Cucu tuan do i a chimmi te pakhat vun tanh ka vun duh. Cu lawng si loin atu ah ral teinak kong hika i kan kan speaker he vun lak chom khan chim lengmang a herh caah khan a vun chimmi chungah pakhat vun lak ka vun duh rihmi cu ral i kahnak maw cun kan ralkap hna nih activity an vun tuahmi teinak an hmuhmi hna a zeizei hmanthlak hei ti pawl video hei ti pawl kha kan i lep ngai hna. Anih media nih a phawt hmasa mah media hei zumh awk tlak si hei ti bantuk. Anih hi a fel hei ti bantuk. Anih media hi cu rel awk tlak bak si, dirkamh ding si. Amah le on time te ah a phawt khawh peng timi khi keimah ka hmuh ning ahcun wrong kan i palh ko rua ti khi tuzan caan ah vun chim ka duhmi si. Kan speaker zong nih chim ko kha. Media hi a ṭhatnak tampi, a ṭhatlonak tampi timi zawn te kha ka vun char duhmi cu si. Cucaah atu ah hi bantukin on time te theih kan duh tham ahcun dollar tangka zeimawzat tein kan pek hna lai lahkhah bantukin form kan rawn piak hna lai i Hakha ah pakhat, Thantlang ah pakhat, Falam ah pakhat ti khin chiah khawh si ko. A fawinak in vun chim ahcun kan chiah hna lai thawngpang an theihmi paoh kha keimah sinah rak kan kuat lai i zei kan ti lai page pakhat ka tuah lai i ka au peng ko lai. Mah tikah khan cun keimah kha thil a thei bik on time te a chim khomi si, mi fel si, amah pakhat dirkamh ding si, amah pakhat media si tiah na kan ti ko lai. Khakha thil ṭha rak si lem lo. Amah credit a hmuh sawsawhnak kha si. Ral teinak ah hin thil ṭha nakin kei nih cun thil chia a chuahpi deuh ti kha tuzan caan ah rak kan zohmi hna vun share chih ka vun duhmi hna si. Cun a donghnak bantuk pathumnak ah vun chim ka duhmi cu tulio teinak kan hmuhmi tlangcungmi siseh, nelrawn ummi hna siseh, hriamkai zapi te mipi kan ralkap ti khan vun chim ko usih law a huap in kan vun chim si ahcun a tlangpi in atu ah Sianram i chaklei ah teinak tam bik a hmumi an si. Teinak kan hmuhmi thawng kan theih cio tikah nan i lawm cio lai, kan i lawm cio ve. Amah balte khi teinak an hmuhmi nih kan i lawmhmi nih khin zeidah kan i lak ding a si i thazaang lei ah maw a zei lei poah kan i lak khawh ding timi ti kha vun hrawmh ka vun duhmi cu si. I an min in vun chim ko si law Kokang le atu unau phu thum te fonh in an vun ṭhuat cuahmah. Cun AA zong nih anmah Yakhain ram ah an vun cawl i kanmah Chinram tiang in kan a rak kan lakpiak kan ti lai mu. Anmah an kemh pawl tampi a kan lakpiak. I hmailei ah a kan chut te lai ma, a kan pe ṭhan te lai ma ti tu khan cun buai tuk rih hna hlah usih ti kha vun tenh chih ka vun duh. Teinak hmanh kan hmu rih lo i a kan pe te lai ma ti zong ah media tete a leng i kha cu keimah pumpak zong in ka uar lo ngai. A herh rih lo ti khin ka ruah i a palh zong ka palh kho men. Mah tikah teinak kan hmuhmi khi kan i lawmh bantuk khin zei ruang ah dah hi phu nih hin teinak an hmuh i kannih nih tah kan mipi kan Chinram i ralkap mipi ralkap a simi hna cahan zei bantuk dah khapi kan i tuah lai i kan i lak lai i ṭhawnnak ah kan hman lai ti tu khin siseh ti khi ka vun duh ngai. A ni cun ṭhawng tuk si kan nih Chin ralkap cun tahchunh ngam ding an si lo ti thachiat phun anmah lawng credit hei pek i kanmah lei tu nam neh phun i kan chim ah khan cun khan nih khan kan Chinram ca le kan mipi ralkap hna caah khan thil ṭha zong a chuak lai lo teinak kan hmuhnak ding zong a kal lai lo timi khi keimah nih tuzan caan ah zalo ka vun hmuh ning ka si. Cucaah cun hi bantuk teinak an hmuhmi thawngpang kan theihmi siseh an tuahsermi vialte hriam an lakmi siseh a zei lei paoh in ka vun chim ah khan cun tuzan caan ah khan zoh nan van tlaih thiam le tik ruah kha kanmah tu nih copy khawh i lak khawh i kanmah tu nih hi pawl hi kan ca hrang ah zeidah a ṭha hi teinak an hmuhnak hi zei ruang ah dah si mipi nih an dirhkamh hna ruang ah si chawva an pek khawh ruang ah si ti bantuk tete pawl khi tahchunhnak compare khi vun ngei usih law khi ni tu ni khin atu dothlennak kanmah Chinmi kan si caah Chinram huap in i lak in hman khawh i zuam hna usih timi te kha tuzan ah vun chim ka vun duhmi si. Chim ding cu tampi natein ngaih nan duhmi zong um lai, duh lomi zong um lai, a ṭhami zong ṭha lomi um lai. Cu vial cu caan kan lak tuk lai caah cu vial cu tuzan caan ah kan khuallian nih a vun chimmi chung zong an siseh dang tete kha vun chap ka vun duhmi si. Tucaan Rungtlang Authawng a rak kan zohtu ramchung ramleng mipi nan zate cungah lawmhnak tampi kan ngei. A bikin ka hin kan nih rian ṭuanṭi hawi pakhat le pakhat cu a ṭuanṭi kan si caah tampi lawmhnak bia chim ding um lo. Kan rian a si tiah kan i ruah i cawn ning an ni le zarhpi zan paoh kan rak ṭhu. A bikin lawmhnak bia chim kan duhmi cu tuzaan ah kan rak sawmmi ka hin Pu Ngun Cung Lian Vancouver ummi CNA zong ah ralkap saupi rak ṭuanmi na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih nun khuasaunak in pe selaw hmailei caan zongah a herh ningin ram le miphun ca zongah na nun i pe kho ding dirhmun le cun kanmah Rungtlang Authawng zongah hin a herh a rem ti si ahcun caan na kan pek ṭhannak lai zong kha atu te zong in bia beuh cia bantuk in te lawmhnak bia le vun chim kan vun duh. Tuzaan a kan zohmi nan zate cung kan i lawm. I donghnak bik ah ka hin Pu Ngun Cung Lian kan case nih thla kan campiak lai. Tuzaan kan tlang aunak cu hi vial in kan ngol lai i chun ṭha mang ṭha kan i ti te lai mu. Thlacam ding in kawi cung kha kan vun in sawm. Ka lawm. Thla cam hna sih. Van le vawlei zong vialte a ser i a kan dawtu kan biakmi kan Pa kan Pathian kannih Chin miphun zong Bawipa nihin ni ah nangmah nih na kan pekmi covo ṭha te kan hmuh khawh nakhnga tiah Bawipa dothlennak kan tuahmi ah nihin ni tiang lam na kan hruai na kan zohkhenhmi cung kan i lawm i na min kan i thangṭhat. A hleice kan Chin miphun dihlak nih hin Chinmi ka sinak Chinmi kan sinak hi i zahpi loin kan Chinmi hi kan ram hi kanmah kan kilven ding si timi lungput kan neih khawh nakhnga ding caah nihin ni ah Bawipa a ngaimi kan siseh a chimmi kan si zongah siseh kan dihlak nih kan thinlung ah Bawipa ram dawtnak miphun kilkamh duhnak lungput nei khomi kan si nakhnga tuzaan ah kan hawikomhnak cungah hin Bawipa nangmah nih pakhat cio a theimi nih kan thinlung chung kan thinlung chung rian ṭuan hram selaw kan miphun dihlak nih hi thinlung hi kan neih khawh i kan dothlennak zong hi hlawhtlin i nangmah cu zalong tein kan ram ah bawi bawi na sinak a langh khawh nakhnga nang nih kan umpi hram ko. Tuzaan kan hawikomhnak kan dih cang lai. Hi hnulei a tangmi kan hmaban dothlen a dih hlan tiang hitin kalpi an timi ah Bawipa nangmah nih damnak pe hna law, cahnak pe hna law, ṭhawnnak pe hna law, lungrualnak pe hna law, lungdong lo ti an kalṭi peng khawh i kan kalṭi peng khawh ni nikhat ah Bawipa teinak ala na a put khomi miphun kan sinak hnga nang nih a than hlawk kan chuak ko. Tuzaan kan tuahnak a dih lei si cang. Nangmah nih kan tuahmi vialte hi nangmah nih a ṭha na ti cun thluachuah kan pek piak hram ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Nan zate chun ṭha bang ṭha u. Bang ṭha.